Ech loosse mer awer nach eng afalen. Ok, ech mengen ech muss nach eng fëmmen. Ech muss, bah, ech, ech, ech bleiwen hei, mee ech muss net méi. Ah, okay, dann Ech hu mer grad déi nei Pokémon ugekuckt, hir Stats a sou weider, an sinn e bëssen ugepisst. Dat ass Ja, Bullshit. dat ass an der Nëmmen Rei. eng Kéier kuerz op der Säit, och wann et keen interesséiert, ech hunn trotzdem gesot. Also Leit, dat war dann eisen Intro gewiescht. Damn, Ech krass. mengen et. Ja. Fuck Sun and Moon, déi Stats si Bullshit. Wéi sinn déi all sou lues? Ja. Hei. An jo, moien! Wat geet, dir Controller-Fanatiker, dir YouTuber, dir Tastaturliebhaber? Hei si mer bei engem Livestream iwwer Lëtzebuerger YouTuber oder YouTube Lëtzebuerg, wéi der ëmmer dat och nenne wëllt, haaptsächlech am Gaming-Beräich. Hu mer se elo allegueren dran? Oh, dat ka jo net sinn, dass mer se allegueren dran hunn. Boah, dat ka jo net sinn. Solle mer se emol virstellen? Mir fänken un, esou wéi ech se bei mir hei dran hunn. An dann däerf jiddwereen sech och eng Kéier selwer virstellen. Mir fänken un mat eisem groussen Af, wou Ban Banannen ësst an haaptsächlech op engem Mario Kart fiert, eise Ben. Moien! Ma bonjour, ech sinn de Fausta Ben, déi Kéier op Youtube, dann kuerz Ben eben am beschten, an haaptsächlech Let's Playen ech Nintendo Games op Lëtzebuerg. Ähm, jo, waart, an da kucke mer, wat mer hei niewebäi spillen. Mir spillen niewebäi Niche. Ganz einfach, wa mer dat elo un d'Lafe kréien, dat wär cool, gell? Ähm, da maache mer, ähm, déi nenne mer dann Stream ein, jo, Stream, ech schreiwen Stream mol richteg. Nenne mer déi einfach Stream. Wat mengt Der? An och nach falsch geschriwwen. An jo. Wat, wou, wéi, wat leeft grad? Ok, create a new world. Dann hu mer den Wee zweeten. spillt Niche? Du spills Ech spillen Niche. Niche niewebäi. Ech kéint, Ok. ech kéint och klischeehaft kéint ech jo Minecraft derbäi spillen. Kéints och Smite derbäi spillen. Nee, ech spillen jo gutt Jo, Spiller. gell, kéints Smite spillen. Jo. Dann hu mer als zweeten an der Ronn ee vun ei, de Co-Moderator oder Moderatorin, wéi der och ëmmer wëllt, wëllt nennen, eis léift Rako kennt der wahrscheinlech vun Sou Spiller wéi net am E-Sport sinn wéi LoL, oder? Ech kennen och aner Spiller, mee ech sinn haut haaptsächlech dobäi fir domm Froen ze stellen. Dat luewen ech mer, dat luewen ech mer. Jo, an dann hu mer den, den oder dat drëtt an der Ronn ass eis léif LP Ultimate 1996, leien ech do falsch? Nee, richteg, leider. Puh, ech, ech an Zuelen. An jo, wat méchs du dann? Majo, ech maachen Gaming-Videoen op Englesch. E bësse vun allem, CSGO, Rocket League, GTA a wat nach alles. Ok, dann hu mer dann den nächsten an der Ronn, hutt der schonn héieren, eisen Sun and Moon Haasser, den. John Cena! The Real Pain, natierlech Ech hunn Real eng grouss Sun and Moon, déi geschriwwen Stats vun den neie Pokémon si Bullshit. an Nëmmen Pain aus dem kleng Kompetitive. Wann der net ëm Kompetitive këmmert, dann ass alles an der Rei. Gitt weider Pokémon spillen. Ja, A wat, kommt op eis Turnéier. ja, ja, wat mëss du Ja. dann esou Schéines, mäi léiwe Real Pain? Ech sinn an engem Skype-Call an ech spille, ech spille Smite derbäi. Ah, wéi sou richteg, wéi sou richtege Youtuber. Obwuel, du mëss haaptsächlech méi Figure Reviews um. Ah, dat wëlls de wëssen? Jo. Jo, op Youtube maan ech Figure Reviews op Englesch an ech streamen bal all Dag op Englesch Smite. An ech maan heiansdo och e puer Smite Videoen op de Youtube, mee ach whatever, weess de, dat ass esou ëmmer wa eppes Guddes derbäi erauskënnt, dat ass esou eng Saach, ne. Ech ka mech dohinner sëtzen an de ganze Mëtten Smite spillen an ech kréie keen anstännege Footage dervun, dervun zesummen. Ja, so Dofir ass dat eng Saach, déi ëmmer mol erëm dann opkënnt, wann ech een eppes hunn, wou ech mer soen, ah, okay, lo huele mer dat erop, dat, dat huet mer gefall, vläicht gefält dat och de Leit. An dann den drëtten an der Ronn, wou mer hunn, dat ass esou e ganz komeschen 20 Froen-Tag-Typ, wou och natierlech erwuesse Spiller spillt, esou wéi Mario Kart, Splash, nee, nee, net Splash, wéi heescht den, nee, Splatoon. An nach esou Saachen. Eise léiwen Blackstar. Bonjour. Gell Monni Blackstar, oh do hu mer ee fonnt. Jo mäi mäi léiwe Monni Blackstar, wat mëss du dann alles dann nach esou? Jo ech maan haaptsächlech Let's Plays an dat op Däitsch op Youtube. Ha. Dann hu mir jo alleguerten hei elo e puer Lëtzebuerg Youtuber vertrueden. Verschiddener, déi konnten leider net kommen, aus diverse Grënn, Prouf respektiv Plënneren, an aner Leit sinn net gefrot gi, ganz einfach, Punkt. Dat ass, ass eebe sou, ka virkommen an ass esou. An jo, firwat hu mer eis zesummen hei fonnt? Huet een eng Iddi vun Äerch? Well s du mech gefrot hues. Du bass gescheit. Hm, wéi hues du de. Du bass en Honk. Du bass een Topert, bass de. Merci, dat ass mäin Job. Ja. Ähm, jo, mee firwat mer iwwerhaapt mol hei mol zesumme gemaach hunn, mir hunn wierklech an de leschten Opnamen hu mer tatsächlech vill iwwert den Dénge geschwat, iwwert LOL etc pp. Hunn ech geduet, do kënne mer och an engems dann eng Kéier dat Ganzt dann huelen a géife mer iwwer Youtube a Lëtzebuerg generell emol schwätzen, haaptsächlech elo mol Let's Playen. Jo, do froen ech mech nach ëmmer dann, wat de RealPay hei dra mécht, well hie Smite mécht. Mee et passt awer och an déi ganz Ronn ran, loosse mer emol éierlech sinn, oder? Den Titel ass Youtuber aus Lëtzebuerg. Ech weess net, wisou s de hei elo mat Let's Playen ufänks. Soll ech goen? Jo, et ass an der Rei. Géi schon, géi. Nee, bleif, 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 bleif. Mir brauchen Audience. Nee, mee Ech maache awer. jo Video Game Stuff, dat sinn halt keng streng Let's Playen. Na, ech hat, ech hat e Let's Play gemaach vun ganz, ganz um Ufank vun Batman Arkham Knight, dee kee Schwäin interesséiert huet an deen am Endeffekt och net gutt war. An wat hat ech nach? Ech hat Dragon Ball Xenoverse esou pseudo gelet's played. Ech hunn awer esou e puer Deeler erausgeschnidden an ech weess net, dat war, dat waren um Ufank méi esou déi Let's Play Saachen, déi ech probéiert hu, wou ech mer gesot hunn, äh, dat war och vum Stream meeschtens eriwwer geholl an dat war, d'Qualitéit vum Video war net esou gutt an wann ech drop zeréckkucke waren dat och esou Videoen, wou ech mer geduecht hunn, ah nee, dat do ass. Kéint besser sinn. Interesséiert kee Schwäin. A mech interesséiert selwer net. Voilà, et kéint besser sinn. Jo, da giff mer mol op op de Blackstar eriwwer goen. Mäi léiwe Blackstar, wéi bass du un deen 20 Tag do komm, wou s de d'Leit zu genéitegt hues do matzemaachen? Ma ech hat deen bei engem anere Youtuber gesinn an ech hunn dat ganz witzeg fonnt, well dee Youtuber och sot, wann der selwer Video maacht, dann beäntwert d'Froen einfach och mol. An jo, sou koum ech dann op déi Froen an et huet halt grad an den Abo-Special ragepasst an jo. Wéi et beim Tech halt ass, gëss de deen natierlech och un anere Youtuber weiter. Ok, do hu mer tatsächlech dann eis Tamara Bindner, kënnt mer VGLU bekannt vir. Moien! Hust hust. Wann der Froen hutt, kënnt se roueg raschreiwen. Lo hutt der wierklech déi gréisst Community wat Youtube ugeet hei am Land. Jo, och wann der géigesäiteg Froen hutt oder Ureegungen, kënnt der se roueg stellen. Mir bidden iech e Forum hei un. Fir op de Whale Paint zeréckzekommen, däi Mighty Morph Dragon Zords awer mega gewiescht, déi Review, ech hunn se gefeiert. Salut, merci. Deen ass iwwerraschend gutt ukomm, well ech hunn dee sou, ech hu mer dee sou méi spontan, bah ech hat jo am Video e bëssen driwwer geschwat, deen hat ech mer relativ spontan kaf an ech hu mer geduecht, ah weess de, whatever, d'Sau ass cool, maach eng Review dervun an jo, wéi gesot. En ass bei dir gutt ukomm an ech mengen ass och bei aneren Leit gutt ukomm an jo merci, ech hat Spaass dermat. Mee wéini kréie mer dann de Mega Ultra Hyper Sort ze gesinn? Mat deen aneren, deen aneren hues de jo nach, den de komeschen Draach do. Bah d'Saach ass déi hei, ech kucke grad esou e bëssen an deem Déngens dran, den de Mega Sort Review déi ech gemaach hunn, dat ass den Classic an den Dragon Sort deen ass elo Wéini ass deen erauskomm? D'lescht Joer? Dat ass eng nei Versioun, deen ass net kompatibel mat deem alen. Dat heescht, ech misst eng Kéier, ech, ech waarden drop, ob se eng Kéier deen ale releasen oder ob ech wierklech op eBay goen an op d'Zänn bäissen an deen eng Kéier fir méi deier kafen. Mee ech, dat, ja, ech kann den Ultra Mega Hyper Ballin Action Sword vun der aler Generatioun kann ech eng Kéier zesumme bastelen. Dat kann en eng Kéier maachen. Jo, dat wëlle mer gesinn. Dat wëlle mer gesinn. Lo direkt. Okay. An hei kréie mer eng Fro eragestallt, ech nennen och elo den Numm net, Wou sinn d'Schof? Bei deem Spill hei ginn et keng Schof, do ginn et just kleng, léif, séiss, gesitt der wéi se mam Kapp da wackelen, wann ech dat esou maachen, kleng Déiercher. Gi keng Schof hei. Nach ëmmer net. Jo, mäi léiwe Bendy. Wat? Bah. Mäh. Bah. Bah, bah, Ja. bah. Sinn en englescht Schof. Bah. Schwätzt jo Englesch op YouTube. Oder, oder e schottescht Schof, hm? Ja, oder dat. Oder en irescht Schof. Oder en irescht Schof, entschëllegt. Jo, ok, dann eise léiwe Ben, du mëss natierlech keen Nintendo. Das Schweigen. Nuecht. Ben? Ja, ech sinn do, hallo, ja. Ja, ja, ja. Geet Skype lo, jo, nee? Ja. Ja, ja. Tiptop. Ja. Ech hat dovun net matkrutt. Du has ugefaang, mäi léiwe Ben, an dat ass näischt méi nokomm gewiescht, dowéinst sorry. Dat ass an der Rei. Wat mëss du, jo, beim Sniperhond? Oh, wéi léif! Dat ass en Insider! Nee, wat, wat mëss du soss ausser däin, däi Mario Kart, däin Mario Kart Special an däin, jo. Bah, ech lueden och Videoen erop vun eiser klenger Community Team Lëtzebuerg, wou mer alt Matcher an der ESL spillen. An déi Video-Contents notze mer alt selwer fir kleng Analysen heiansdo ze maachen. A lo an Zukunft kënnt och elo d'NES Mini eraus, wou ech och bëssen dorunner mech probéiere gi mat deene gudden ale Retro-Games. A mëttlerweil jo och bësse Video Games LU aktiv mam Eric, wou ech elo do beim Blackstar besser gesot e bësse lo och probéiert hat de leschte Samsde. Hm. Jo, do hutt der jo wierklech eppes Klenges op d'Been gestallt. Ech hunn net ganz gekuckt. Sorry, ech interesséiere mech net fir Fussball. Rocket League ass Fussball, sorry. Mee dat ass awer, dat ass awer gutt ukomm anscheinend. Do war Fuckboys Inc. Ganz am Ufank hat ech gekuckt, déi si wierklech gehypt ginn, gell? Jo, déi haten en grousse Publikum. Ech weess net firwat. War einfach e gutt Team, ech weess net, déi hunn mech einfach ugesprach, ech weess och net firwat. Vum Numm hier mengen ech war der ganz sympathesch riwwer komm. Ja, ka sinn, ja, war schon irgendwie cool. Jo, sou ongeféier. Jo, dann hu mer dann nach Dat lescht an der Ronn, loosse mer mol esou soen, Gaming ass net nëmme männlech, ass och op weiblech bezunn an där Hinsicht. Eis léift LP Ultimate. Jo. Du hues d'Bün, the stage is yours. Ah, wat soll ech soen? Sorry, ech sinn am gaangen Euro Truck Simulator ze spillen. Wat spills de a wat mëss de esou? Ah, ma wéi ech scho gesot hunn, Euro Truck Simulator momentan. Mee ech si momentan zimlech inaktiv op mengem Youtube Channel, well ech och, jo, ech hu keng Zäit, soe mer mol esou. Mee normalerweis, ech maache sou Videoe wéi Need for Speed. An ech huele meeschtens mat Kollegen, mat menge brittesche Kollegen op. An ech sinn net esou ganz an der lëtzebuergescher Community, wat och e bësse schued ass, well et deet mer och e bësse leed, well ech net esou aktiv hei sinn, well et jo awer Lëtzebuerg, ech, mäi Land. Jo. Jo, do ass dann déi Fro dann. Wat ass mam My House? The Lidl on the Street, My House. Sorry, sorry. Copyright geschützt. Dat ass net mäin Channel, ass net schlëmm. Tum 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 tum. Nee, mee awer. Jo, mee awer elo generell, d'Cheyenne an de Real Pain sinn tatsächlech een vun den Exoten tatsächlech an eiser Ronn hei dran. Wéi si mir dann Exoten? Well dir kee Lëtzebuergesch kënnt. Ja, ech do. Ech hat eemol e lëtzebuergesche Video opgeholl, en ass zimlech gutt ukomm, ech hat 20 Views, esou wéineg hat ech nach ni. Ah, du mengs dat domadder? Aha. Nee, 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 mee kuck, ech hunn iwwer 1.000 Abonnenten, se kënnen alleguer kee Lëtzebuergesch. Dann ass och e bëssen domm, well ech mer awer op mäin engleschen Community opgebaut hu, gell. Ass et vläit net och e bësse méi schwéier, einfach op Lëtzebuergesch eng méi gréisser Community ze erreechen? Et si schonn esou vill manner Leit. Dat ass et och, an jo, et seet mer halt näischt op Lëtzebuergesch, et ass éischter dat. Jo, mee du muss ëmmer kucken. Witzer si vill besser wann se englesch sinn. Dat, do, do ginn ech der absolut Nee, Recht. nee, Lëtzebuerg si ëmmer déi beschte Witzer. Hallo? Hallo? Ween ass do? Jo, mee du ass och dann. Wéi war dat alles? Keng Ahnung. Hallo? Ech Hallo? eppes kommen. Jo. Real Pain, genau. Firwat méchs du dann deng Saachen op Englesch? Same thing bruh. Dat ass Englesch, ech verstinn dat net. Mir, dat ass mir och iergendwéi, dat, dat läit mir iergendwéi besser. Why? Ech hunn och elo scho, dat ass esou krass, dat ass bei mir esou eriwwer gaangen, datt ech heiansdo am Lëtzebuergeschen einfach englesch Ausdréck benotzen, well ech mer soen, ok, dat läit mer grad esou am Kapp. A fir dat op Lëtzebuergesch ze iwwersetzen ass dat esou iergendwéi esou eh. Ok, da komme mer dann un eise, un eise léiwe Blackstar, deen eenzeg wou tatsächlech eng aner Gesinnung huet vun der Sprooch hier. Jo. Ja. Jo. Dat ass däitsch Sprooch, jo. Firwat däitsch? Kanns du, kanns du och Lëtzebuergesch? Ja, nee, Lëtzebuergesch, wéi gesot, ass och sou, ja, et seet mer näischt op Lëtzebuergesch an ech kann och kee Lëtzebuergesch, kee richtegt. An doduerch hunn ech halt deemools entscheet, op Däitsch ze maachen, well och d'Spiller halt ech op Däitsch spillen an wéi gesot, wann ech da Lëtzebuergesch spillen, muss ech alles iwwersetzen an dat ass halt e bësse vill gefrot. Ok. Jo, dann hu mer eise léiwe Ben. Da stelle mer dir mol d'Fro. Ben, firwat bass du een vun Exoen, wou op Lëtzebuergesch mécht? Bah, ech ginn och dovun aus, dat ech mir eng kleng Community vläit wéilt erreechen an och elo net probéiert hu Richtung Däitsch oder Englesch. Hie ka weder Däitsch nach Englesch. Mir kënne kee Lëtzebuergesch an hie kann déi aner Sproochen net. Dat kéint och sinn, mee keng Panik. Also et ass wierklech och bei mir esou d'Intuitioun, ech maachen d'Video éischter elo fir eis kleng Community, déi mer do hunn, déi et och scho bal 10 Joer gëtt. A meeschtens kucken déi Leit och, an dat sinn ech mer och bewosst, an ech maachen et och als puren Hobby just ab und zu. Ok. Mäi léiwe Metzplay, firwat mëss du dat dann op Lëtzebuergesch? Wien huet dat gesot? Interesséiert keen. Géi, Dubois, géi, géi einfach Rätsel léisen. Jo, ah, gutt, dass ee mer elo mol déi Fro do gestallt huet. Wäert ech dat op Lëtzebuergesch maachen? Ech si fucking Lëtzebuerger, ech maachen et op Lëtzebuergesch, well soss keen et op Lëtzebuergesch mécht. Oder esou vill Videoe Dach, de mécht. Ben. Jo, jo, hie Ja, mécht mee ech Kannerspiller. mengen, et ass Hie zielt jiddwerengem anscheinend selwer net. iwwerlooss, op wat fir enger Sprooch en et elo mécht. Well et ass einfach Fakt, wann s de et op Lëtzebuergesch méchs, ass et wierklech méi schwéier, méi Leit ze erreechen, wéi wann s de et op Däitsch oder Englesch méchs. An et ginn einfach Leit, déi léiwer op Englesch oder Däitsch schwätzen. An dat ass einfach vollkomme verständlech. Jo, bah, dat ass ëmmer dat, wat d'Leit gären am léifste maachen. Bah, den, eise léiwe Whalepaint, deen huet éischter dann d'Fiktioun op déi, ah, soe mer op déi englesch Sprooch, genau wéi eis d'LP Ultimate. Den, de Blackstar huet dann éischter d'Fiktioun op déi däitsch an natierlech déi eenzeg gutt Lëtzebuerger, wou hei dra sinn, gell, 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 mäi léiwe Ben? Mer gi gutt mateneen eens do, mengen ech. Mir ginn nach erschoss herno, wann et fäerdeg ass. Mee ass net schlëmm, mir sinn dat gewinnt. Nee, nee, mee awer et hues, et hunn och eng komplett aner Audience an wierklech komplett aner Leit, wann s, wann s de eben dovunner Jo, ausgees. mee wann ee jo kuckt, also wann ee lo déi verschidden Gaming-Säite kuckt, ginn et jo awer nach genuch Leit, déi ech unhuelen, gréisstendeels och Lëtzebuerger sinn, déi déi geliked hunn. Ass vläit och einfach nach net de richtegen Gaming Channel op Lëtzebuergesch erauskomm? Also wierklech e Format wou Lëtzebuerger giff unzéien? Oder ass et wierklech einfach nëmmen d'Sprooch, dass et vun ze wéineg Leit Mir geschwat brauche a méi verstane Kachkéis. gëtt? Mir brauche méi Kachkéis, dat zitt d'Leit un. Maacht e Kachkéis-Gewënnspill, dann hutt der de beschte Gaming Channel. What the fuck? Okay. Dat ass den, den, dat ass den Marketinggeheimnis. Sou, elo hunn ech et verroden. Kachkéis. Kachkéis equals money. Ok, da stelle mer einfach mol d'Fro, kuck mol wéivill Lëtzebuerger sinn. Wéi eng, wéi Lëtzebuerger, lëtzebuergesche Comic oder BD huet Kachkéis dran? Super Jhemp. Gutt esou, merci. Ja, mee mir schwätzen iwwer eng Verlousung vu Kachkéis op dengem Gaming Channel. Wäerts gesinn, op eemol hues de esou vill Subscriberen, kënns net méi no. Wahrscheinlech, wahrscheinlech. Nee, mee elo eng éierlech Fro, ass et vlä, läit et um Format oder läit et nëmmen un der Sprooch? Also ärer Meenung no, besonnesch déi wou et halt net op Lëtzebuergesch maachen, wou gesitt der do de Problem? De Format ass et net, et ass éischter d'Sprooch, well och wann ech elo zum Beispill a menger Klass, déi kucke keng lëtzebuergesch Streamer, se kucken och keng lëtzebuergesch Youtuber. Déi soen och einfach simpel, Öh, Lëtzebuergesch geet eis net. Wéngst der Sprooch, also wéngst wéi d'Sprooch riwwer kënnt, oder wéi? Jo, kënnt esou heavy eriwwer. Mhm. Ok. Mee awer huet dat just vläicht domadder ze dinn, wann eben verschidde Leit eben méi gewinnt sinn am engleschsproochege Raum ze kucken an déi aner kucken éischter vläicht méi am däitschsproochege Raum oder franséischsproochege Raum. Ech géif soen, et huet éischter domat eppes ze dinn. Voilà, do ginn ech der zwar Recht. Ech muss soen,. Dat ass eng Saach, bei mir ass et och ëmmer esou, et kënnt mer och iergendwéi komesch vir, wann ech lëtzebuergesch Musek oder Filmer oder soss iergendwéi eppes kucken. Dat ass ëmmer esou, esou, esou ongewinnt, well mer awer hei iergendwéi opgewuess sinn, entweder mat Däitsch oder Franséisch an halt anerer, elo a mengem Fall, ech op engem Punkt komplett op Englesch ëmgeswitcht sinn, wou ech mir gesot hunn, ech kucken nëmmen nach YouTube op Englesch, kucken Shows, Filmer kucken ech och nëmmen op Englesch, well ech mech einfach fir déi Sprooch vun Ufank un interesséiert hunn an. wat definitiv eng Motivatioun war fir mer déi Sprooch bäizebréngen. An vun dohier hunn ech mer dann och gesot, dat ass, dat war bei mir dunn esou, esou am Kapp agebaut, datt ech mer gesot hunn, ech wëll dat och op Englesch maachen. Ech kann dat op Englesch maachen, also maachen ech et op Englesch. Jo, eis léif Tammy schreift, huet eis schonn virdrun eng Fro gestallt. Jo. Kuckt dir iwwerhaapt är Let's Plays selwer? Ëm Gottes Wëllen, da gi ech léiwer fräiwëlleg erschéissen. Jo jo ma sécher kucken ech fräiwëlleg meng Let's Playen fir Klicks ze generéieren. Ech mengen et ass einfach esou gestallt wanns de et fäerdeg geschnidden hues obs de der dat ganzt eng Kéier ukucks. Du muss. Mee während dem Schneide gesäis de et eigentlech schonn. Jein, ech mir ass scho virkomm wat ech wierklech alles editéiert hunn an dann hunn ech ee Punkt net gesinn well ech net iwwerkuckt hunn an dann denken ech mer och ëmmer esou ah ja dat häss du kinnt vermeiden. Ëmmer iwwerkucken. Oder och allgemeng e puer Joer duerno, sou, keng Ahnung, zwee Joer duerno mol een Stream kucken, wéi der virdru waart, wéi der dono waart, sou eppes an där Aart. Nee, peinlech, dat ass, dat ass peinlech, dat ass peinlech. Ech hunn dee mol gemaach, nee, nee, nee. Et kuckt ee seng eegene Youtube-Videoen net oder seng eegen. Dach, beim Schneide muss de, well mir sinn do schonn divers Feeler geschitt. Ok, Moment, ech ginn elo ëmmer mol dovun aus, Ech stellen einfach elo mol sou an ran vum Ben iwwert LP Ultimate iwwert de Real Pain iwwert de Black Star. Wivill Videoen hues du scho rausbruet Ben? Bah, et wäerten der 100, 150 awer scho sinn, well ech vun 2007 un drop gewiescht sinn op Youtube. Ok, LP Ultimate. 280, et sinn der awer nëmmen zwee publizéiert, well ech alles geläscht hunn. Real Pain. Ech kucke grad. Ok, dann Blackstar. 206. Ok, Blackstar. Ech eppes 1000. Sou 1020 oder sou. Ok. Ech weess net genau. Iwwer 3200, Jongen. Huet kee gefrot. Dir kéint jo elo net erfaarden, dass ech all fucking Let's Play vu mir nokucken. Wann ech tatsächlech, wann ee Feeler dran ass, dann hunn ech tatsächlech puer Leit, eng kleng Community, ok, dat ass schonn e Witz, wann ech soen, eng kleng Community a meng, a mengen Aen, et si Leit, wou mech dann eben e bësse supportéieren, déi, déi da schreiwen, du hues dee Feeler dran. De Fakt ass, A mengem Video selwer hunn ech kee Feeler dran. Lueden ech op Youtube rop, kënnt ee Feeler wéi den grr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 r. Gell, genau deen. Oder wéi bei anere Minecraft Videoen. Mee dat ass de Problem vu Youtube ass dat dann. Du kanns sou perfekt wéi méiglech däi Video geschnidden hunn, du lues eppes op Youtube rop, duerch iergendeen Datentransfer gëtt se gëtt se beschädegt. Mat wat lueds du rop? Mat enger Gromper? Jo, nee, dat ass jo de Problem vu Youtube. Mee ech hat e ganz anere Problem. Ech hat nämlech zwou Begréissunge gemaach an déi zwou net rausgeschnidden. Dat heescht, ech hu mech dräimol am Video begréisst, sou, ja, Ech hat de Video willkommen gesinn, zurück. dee war cool, dee war Da cool. sou, nee, dat méchs de nach eng Kéier. Ja, willkommen zurück. Nee, nee, dat méchs de nach eng Kéier. An d'Leit hu sech gefrot, sou, wat mécht deen do? An an och an engem Video has du, jo, ech muss dat elo rausschneiden. Has de gesot, hues de ni gemaach. Genau, genau. Ah, dat ass herrlech dat. Do léiert ee se aus senge Feeler. Ja. Nee, nee, mee awer generell ähm, einfach esou just for fun eng Kéier kuckt der är Video nach eng Kéier no, no wéi d'Raku gestallt huet, eben Froen no esou vill Joer villäicht oder een, zwee Joer oder denkt esou, muss elo net sinn, dat ass elo bëssen, nee. Op jidde Fall, also ech maachen dat. Virun allem bei mir war lo deen groussen e grousse Problem deen ech laang Zäit hat mat der Kamera an hei an do, wou ech lo mol nach net esou laang hier, wou ech am Fong vill geännert hunn, wou ech eigentlech nëmmen op déi Videoen zréckgoen virdrun, wou ech ëmmer esou e bësse sou Strobe-Effekt dran hat an ech wosst net esou wat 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 leeft hei an da hat ech e bësse mat der Kamera erëmgespillt, meng besser SD-Kaart kaf, datt ech och kann d'Qualitéit vun der Kamera konnt eropsetzen, wou ech dat mol eréischt gemierkt hunn. An dofir ginn ech ëmmer heiansdo esou zréck, esou, ah ja, deen do Video. An dass, wéi gesot, do hunn ech eng Kéier esou driwwer gekuckt an hunn ech geduecht, Merde, dat ass nach guer net esou laang hier, datt ech am Fong lo mol d'Qualitéit vun deene fucking Videoen net méi esou behënnert ausgesi wéi virdrun. Wat de Strobe-Effekt ass haaptsächlech nëmmen erauskomm, hunn ech herno erausfonnt, wann ech mat där fucking Kamera gezoomt hunn. Dat huet se awer guer net verdroen. An dat war de Problem. Mee elo mat där besser Qualitéit geet dat. An am Allgemengen kucken ech awer nach ëmmer sou déi éischt puer Videoen oder ech kucken heiansdo duerch meng Lëscht, wat fir eng, wat fir eng Video vill, vill Views hunn, wou ech da selwer heiansdo sou denken, wisou hunn d'Leit dat do vill gekuckt, wou ech dat am, net méi sou am Kapp hunn, wou ech mer soen, war dat do gutt oder war dat net gutt, wou ech dann zréckginn a soen, eh, entweder eh oder ah, et war ok oder whatever. Ech mengen, fir mech war dat ëmmer sou eng Saach, wou ech gär drop zréckkucken a soen, fir halt wierklech d'Verbesserung ze gesinn a wat ech ka besser maachen selwer, fir heiansdo eng Kéier iwwer de Video ze kucken, wat, wat hätt ech kéint, wat hätt ech nach kéinte soen, wat hätt ech net sollte soen. Well zemools bei de Figure Reviews ass bei mir esou eng Saach, wou ech am Moment virun allem drop kucken, datt se relativ kuerz sinn. Ech wëll nach ëmmer esou dee perséinlechen Touch dran hunn, dat heescht, wann ech een eppes Perséinleches soen, datt ech dat awer och wëll draloossen. Awer ech soe mer, dat ass eng Review an dat bauen ech halt och op meng, meng, meng Vorlieben op. Wann ech eng Review, eng Figure Review emol gekuckt hunn oder wann ech eppes op Youtube gesicht hunn, hunn ech meeschtens déi geholl, déi am kierzeste war, well ech nëmme wollt wëssen, ob se gutt ass oder net, well ech net wollt Leit eng 3 Stonn iwwer eng Këscht wollt héiere lallen. Kuerz Reviewen, wou 15 Minutten daueren. Definéier mer elo emol eng kuerz, sou Definitioun, wat ass kuerz an dengen Ech Aen? probéieren, majo ech hunn der vu 15 Minutten, well dat ass elo wéi gesot, dat dat ass déi vu Power Rangers, wou ech mer soen, ok, do reviewen ech eng Kéier déi eenzel Sorts an dann d'Transformatioun et cetera. Do soen ech mer 15 Minutten, ok. Oder wéi bei den Turtles, wou ech der 4 hunn, 4 eenzel Figuren, wou ech elo eng Kéier driwwer ginn, soen ech mer och. Mee ech hunn dann och esou Reviewen, wou et eng ganz einfach kleng Statue vun engem Great Ape vun vun Dragon Ball, déi ass 6 Minutten, voilà. An dann hunn ech anerer, déi sou 8, 9, 10 an et et pendelt sech sou iergendwéi tëschent 8 an 11 Minutten am Moment an an dat ass eng eng Zon, wou ech mer soen, ass ok. Well ech awer och wëll alles drakréien, wat wat ech fannen, wat dra gehéiert. Ech muss halt virun allem ëmmer déi Deeler rausschneiden, wou ech dann iergendwéi sëtze, sou, äh, jo, wéi war dat scho méi, äh, hei an do. Oder wou ech einfach een eppes um Ufank vum Video soen an dat herno nach eng Kéier widderhuelen. Dat sinn ëmmer sou déi, déi Saachen. Ech maachen ëmmer Final Thoughts an heiansdo hunn ech awer en Video, wou ech scho soen, jo, ech fannen dat do net esou gutt, wou ech da soen, putain, merde, hal op domadder an da schneide ech dat eraus, well ech dat souwisou am Endeffekt an de Final Thoughts soll bréngen, wou ech alles soen, wat ech gutt oder schlecht do fannen. Ok. Mee voilà. Wéi steet dann mat den aneren? Huele mer emol d'LP do eran. Kucks du deng Videoen och heiansdo selwer? Vue que dass du jo gesot hues, dass de awer schonn bësse gelöscht hues vun all denge Videoen do. An firwat hues du se iwwerhaapt gelöscht? Waars net zefridden domadder? Ech wollt en Neistart man, well meng Videoen, soss krut ech ëmmer iwwer 200 Views op all meng Videoen an neierdings kréien ech der 20 an ech hu mer einfach geduet Stopp an jo also selwer gekuckt hunn ech se jein. Heiansdo denken ech mer, da sëtzen ech owes am Bett an dann denken ech mer esou, ech wäert jo elo kee Feeler an deem Video hunn, e wäert jo awer witzeg genuch sinn. An da kucken ech de Video an denken ech mer, ok, elo läschen ech e mol. An et si wierklech, heiansdo kucken ech se awer, well ech an der Lescht guer näischt méi eropgelueden hunn, nee. Also et ass ganz rar wat ech se kucken. Ok, den Blackstar kuckt kuckt seng Videoen och lo, wéi mer meng ech scho virdrun festgestallt hunn, oder hues iergendeppes Jupp. vergiess do ze soen nach? Nee, also ech kucke meng Videoen ëmmer no enker aus Kontroll an jo bei grousse Videoen wou ech halt wierklech schneide muss, do ginn ech dann och nach enker ganz an d'Detail, also Enn an also Schluss an Ufank Definitiv kucke ech bei all menge Videoen. Ok. De Ben, wou och sou eemol an der Woch e Video rausheet, respektiv vläicht nach zwee heiansdo. Eng Kontroll, dat ech sou Ufanks, Mëtt a Schluss eng Kéier duerchklicken, wat se eropgeluet hunn. Wat ech awer heiansdo hunn, ass wann ech sou e random Kommentar kréie vun engem Video, dee 4, 5 Joer al ass, da kucken ech och eng Kéier sou driwwer, wat hues de iwwerhaapt déi Zäit do eropgelueden? An do bass de heiansdo verwonnert awer. Sou awer e Flashback ze hunn, ass net schlecht heiansdo. Well et esou gutt woar. Bah, du rësels éischter gesot heiansdo nach de Kapp, wat dat fir e Quatsch war déi Zäit, ne? Déi Zäit hues de et eropgeluet. Mee du hues jo och elo héieren, et sinn och Leit, déi löschen hiren ale Content da léiwer. Do ass et awer besser, kucks de léiwer net. Mee wann s de e random Kommentar do heiansdo drënner kriss, wat de Fall heiansdo kéint sinn, ne? Hat ech och dëst Joer heiansdo, do bass de ëmmer verwonnert, frees de och, stells der d'Fro, ebe wisou kucken d'Leit dat dann och ëm dës Zäit nach? Jo, an dann hunn ech och hei tatsächlech huet de léiwen Sandro geschriwwen, ech mengen ee vun mengen Dingen, wou ëmmer alles liked, wat ech eropsetzen op op Facebook. Wéi ass et, wat, wéi et op Lëtzebuergesch, ass et schwéier ebe lëtzebuergesch Youtube-Videoen ze fannen? Punkt, fäerdeg. Oder vu Lëtzebuergern generell? Ech fanne jo. Ech fannen dass fucking schwéier. Oder wéi gesitt wéi gesitt dir dat? Ben, wéi gesäis du dat? Jo, aus dem einfache Grond ginn der net vill, ne? Dann ass et och méi schwéier ze fannen an Englesch, däitschsproocheg ass dominant, och Franséisch, dann hues de natierlech och vill Let's Player an esou wéi een dat do schreift. Wann der net vill ginn, da fënns der net vill, ne? Jo, mee kuck mol. Wann s de zwar mat de richtege Wierder sichs, da fënns de awer genuch. Jo, Sinn mee. awer och vill, déi et elo net dann esou annoncéieren, dat se einfach esou eppes eroplueden. Ja, ja, okay. Just wéi elo, wéi s du et mëss, Metzplay, mee ech schreiwen alt ëmmer Lëtzebuerg nach als Ja. Wuert dobäi, dass de et fënns, ne? Ech weess net, ob déi aner dat och ëmmer maachen. Ech schreiwen Lëtz, Lux, gell, eben, dass déi zwee Termen, dass wann s sichs, dass de och fënns. Du muss och ënnen deng, deng Tags, wou s de hues, déi muss de och deementsprechend ënnert denge Videoen esou manipuléieren, gell? Manipuléieren an där Hinsicht schéngt keng schlecht, mee dat ass awer esou, du muss se esou asetzen, gell, dass awer och tatsächlech, dass d'Leit fannen, gell. Da muss de eventuell Lux dobäi schreiwen an dann hues de aner Tag Lëtz, an da schreifs de eng Kéier Lëtzebuerg aus, Luxembourg aus oder hei an do. Dat heescht, du muss tatsächlech ënner deng Tags, wou d'Suchmaschinn dran huet vu YouTube selwer, dass déi dech da fënnt. Soss geet et net. Wat? Dat wäerten der vill net maachen, géif ech mol och tippen. Wahrscheinlech. Do stellen. Wa se Video eropgeluet hunn a mat der Holzleitung hei op Land, dann ass et gutt. Hm, wéi eng Holzleitung hues du dann? Nee, mee awer, mä zum Beispill elo den de Blackstar, hien huet jo op Däitsch, hien huet jo tatsächlech do bei wäitem vill méi Problemer fir Audience ze kréien, well den däitsche Marché ass bei wäitem méi grouss. An dann komme mer bei d'LP Ultimate a bei de Will Payne. International am engleschsproochege Beräich do iwwerhaapt eppes ze kréien, Audience ze kréien, ass warscheinlech nach méi schlëmm. Wéi ass dat dann, Real Pain? Dat ass e grousse Grond wisou ech mäi Fokus méi op Figure Reviews geluet hunn, well ech mer gesinn hunn, datt dat vill méi leeft a well dat vill méi eng Niche ass. An dat ass och esou eng Grondreegel bei mir, wann ech eng Figur fréi kréien, dann setzen ech déi direkt dohin an ech kucken, dass ech d'Reviews esou séier wéi méiglech erausgeklaakt kréien, well dat dat ass wierklech d'Erfolgsrezept bei deene Saachen, ganz einfach, well ech gesinn, ech kréien déi meeschte Views op deene Saachen, déi ech eroplueden, wou ech bei och aner Figure Reviewers, wou ech och selwer kucken, wou ech och selwer Fan vun deene sinn, wou ech mer denken, aha, deen do huet dat nach net. Ech hunn dat déi éischt Kéier gemierkt, wou ech eng Kéier eng Turtles-Figur hat, déi ech am Fong mol guer net wollt reviewen, well et einfach nëmmen eng Statu war an ech hu geduecht, ah, whatever, who cares, an Ech hu do wor e Problem mat der Gréisst, well si wor advertised fir ech weess net esou vill an si wor dann nëmmen fir 30 Zentimeter an si wor nëmmen 25 oder 20. An hunn ech gesot, ok, ech maachen awer e Video an ech kucken eng Kéier driwwer an ech wëll onbedéngt dee Punkt awer erausbréngen, datt d'Leit dat wëssen. Op eemol hat ech iwwer 1.000 Views oder esou eppes oder iwwer bal 1.000 oder 800 oder whatever, op jidde Fall sou mega séier Views op deem Déngs kritt. Ech sou, wou, wéi, firwat? An du ginn ech déi Figur, den Titel vun där Figur an, an ech hunn 3 Videoen op Youtube vun där Figur fonnt. An ech sou, ah, ok. Mee jo, ech soen, ech man och gär Gaming, mee dat ass definitiv, dat ass eng Saach, wat sou iwwerfëllt ass, zemools am, am engleschsproochegen, wat einfach explodéiert ass virun e puer Joer schonn an fir dobäi ze kommen ass, ech weess net, do, do brauchs de eppes Spezielles. Entweder muss de mega gutt sinn, mega, mega funny sinn oder einfach nëmmen vläicht Partnerships hunn mat Leit, déi schonn dra sinn, déi da soen, hey, kuck dech deen un. Dat sinn ëmmer esou puer free Subs. Och wann dat elo keen, dat ass emol keen Erfolgsgarant, wann s de awer sténklangweileg bass, fannen ech. Mee ech weess et net, et ass schwéier, well ech soen och ëmmer selwer, et gëtt kee schlechte Content, ausser du hëls elo eppes mat dengem Handy total wackeleg op an däin däi Mikrofon ass vu 95. Mee soss muss de einfach deng Audience fannen, du muss einfach Leit fannen, déi deng Saache witzeg fannen an dat ass schwéier, zemools am Gaming, well et do halt esou vill Auswiel gëtt schonn. Ok, wéi gesäis du dat mäin léift LP Ultimate? Wat war d'Fro am Ufank scho méi? Ech hunn déi elo vergiess. Alzheimer, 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 Alzheimer. Nee, wéi schwiereg et generell ass op der Sprooch, zum Beispill bei mat Lëtzebuergesch, wat wat do de Problem ass, eben dass dat gefronnt gëtt. Beim Däitschen, de Blackstar huet tatsächlech do Problemer fir Audience ze kréien, well en do och schonn iwwerfëllt ass. A beim Engleschen huet eise Willpain gesot, dass dat och tatsächlech esou ass. Wéi gesäis du dat? Hm, wéi soll ech dat gesinn? Ech, 't ass momentan komplett bal onméiglech fonnt ze ginn, ausser du hues wierklech Gléck, well et ginn einfach vill ze vill grouss Youtuber an d'Leit sinn ebe sou fixéiert op déi, do huet do huet ee keng Chance, egal wéi eng Sprooch ee schwätzt. Dat ass elo meng perséinlech Meenung, well ech hunn och probéiert, D'Leit verléieren Interesse well s de einfach net grouss genuch bass. An jo, heiansdo huet ee Gléck, mee et ass wierklech, et ass schwéier. War dat d'Fro? Genau. Mee wéi ass elo zum Beispill, dann huet een esou, ech nennen se einfach mol esou Leit wéi de Pewdiepie, sorry. Jo. Ech kann deen Typ net hunn, sorry, ech weess net firwat, ech hunn een natierleche Groll géint deen. Seng Aart seet mir awer absolut näischt. Wou ech, wou ech mer denken, why? Wat ass dat, wou d'Leit denken, jo mee kuck mol Pewdiepie, dat ass et. Ech mengen do kanns du mer éischter eppes dozou soen, mäi léift LP Ultimate. Also déi meescht si Fans, well se scho vun vun Ufank un Fans waren, gell, dat ass elo wéi ech 2011, 2012, do huet et ugefaang, mee et muss een och hannert d'Fassad kucken, also wann s de ëmmer nëmme seng Gaming Videos kucks, dat dat ass näischt méi, dat ass dat ass wierklech Katz, dat ass dat lescht vum leschte, mee wann s de elo seng Vlogs kucks, dat ass scho rëm eppes aneres, do presentéiert en sech och wéi e wierklech ass an ech kann och vun aus Erfahrung soen, et ass en häerzensgudde Mënsch, ech hu jo och e bësse méi Kontakt mat em an dat ass en häerzensgudde Mënsch, weess de, hien huet och seng Fassad um Youtube, hie muss jo och esou ebe spillen, wéi en ass, firwat en d'Leit och net, oh jo, mee kuck, en ass awer net esou, e muss jo awer seng Fassad hunn. An ech fa ech mengen d'Leit déi stinn einfach nëmmen op en, well esou seng, 't ass seng Aart, 't ass, en ass witzeg, dat muss een zouginn, also seng nei Videoen, do do hunn ech och schonn heiansdo gelaacht, déi si witzeg an na en ass speziell, dat ass eben dat wou hee sou interessant mécht, 't ass eng Säit wou hee komplett haasst an déi aner Säit déi sinn einfach nëmme fanatesch. An dat mécht hee sou interessant. Ok, wéi gesot, mech, ech haass net, mee et ass de gréisste Youtuber vun der Welt, mee dee geet mer, sorry, geet mer um Aarsch vorbäi. Et ass net meng Audience. Ech, ech hunn dat net, wann een an de Mikro bläert an hei an do a sech wéi Klon stellt. Dat, dat ass seng Masch. Dat, dat ass seng Masch. Mee ech stinn net do driwwer. Dat war seng Masch. Hues de seng rezent Videoe gesinn? En ass nemmi sou, en ass guer nemmi sou, en huet sech komplett g'ännert an en huet selwer gesot op sengen, a senge Videoen, dat war net heen, heen, heen ass es midd, heen, heen ass es sat gi vu sengen eegene Videoen. En huet heiansdo Suzen do, en huet selwer gesot, heiansdo Suzen do, wat en selwer gesot huet, putain, wat mëss du do, gell? Dat sinn, dat war eng Kéier esou, jo, heiansdo ass en nach esou, mee ech mengen, dat ass all Mënsch, wat en hei sou seng Minutten huet, mee en, en ass net méi wéi e war, dat kann een, dat muss een zouginn. Et ass och seng Audience, déi en uge, also et ass mat där Aart a Weis, wéi en d'Leit ugezunn hunn, dat war den Humor, wou esou vill Dausende vu Leit halt gutt fonnt hunn, an du huet en dat halt weidergemeet, huelen ech un. Firwat net? En Okay. krut jo awer seng, e krut jo dann awer seng Views an säin, säin Job souzesoen. An duerno fir e bäizebehalen, missten halt déi esou weider sinn, wéi en am Ufank halt sou seng, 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 seng Views krut. Mee wéi stinn elo déi aner tatsächlech zum ominéise Pewdiepie? Ben, wéi stees du, wéi stees du zu deem? Kucks du deen iwwerhaapt oder? Ganz éierlech gesot, nö, kucken ech net. Ech mengen, jiddwer kann op Youtube maachen, wat e wëll. E kritt seng Audience, esou wéi sech dat elo unhéieren huet. An et ass eben d'Fro, déi s de muss selwer stellen, Wëlls de wierklech elo eng grouss Audience hunn oder méchs de aus Spaass dat Ganzt? Grad als Lëtzebuerger, wéi gesot, ech mengen, déi Fro muss de der och ëmmer selwer stellen. Ech mengen net, dass de erwaarts, dass de mat Youtube eng Kéier kéints iwwerliewen enges Daags, ne? Dat ass souwisou ee Fakt, wou hei am Land net machbar ass. Jiddwereen, deen domat erageet, dee geet dann einfach, wann Der dat tatsächlech wëllt maachen, gitt einfach uewe riets, gell, op Ären Déngen, wou Äre Logo hutt, dréckt drop a löscht Äre Kanal dann direkt. Dat ass dat, wat ech Iech kann un d'Häerz leeën. Löscht en. Wann Der mat där, ech weess net, mat, mat deem Gedanken dru gitt, löscht en einfach. Hei am Land ass et schwachsinneg. Ah, wann, da maach et mat Stil a looss dech spären. Jo, an dann esou, da kann och nach esou. Den Wheelpain, wéi gesäit deen dat? Ja, PewDiePie, dat ass esou déi ominéis Saach. Ech mengen, et ass e ganzen, ech weess net, ob een Game Theory kuckt, si haten eng Kéier eng ganz Episod dedicated, wou si mengen, also hie gemengt huet, jo, dat hätt och vill mat regionale Saachen ze dinn, datt hien Audiences vun hei an do erakënnt, well een do an do sëtzt. Dat ass eng Kéier ganz grouss erkläert ginn an ech weess elo selwer all d'Detailer net méi dervun. Dat war zum Beispill ee Punkt, wou hien ugeschwat huet, wisou en deemools explodéiert ass. Ech perséinlech fannen et net, ech hunn eng Kéier e puer Videoe vun him gekuckt an ech si kee Fan dervun. Ech soen, dat ass eng Ech haassen et, et ass wéi gesot bei mir einfach eng Saach vu Preferenz, einfach eng Saach vu Goût. Deen een fënnt dat gutt, deen anere fënnt dat net gutt. Ass wéi s du sees, dat Gejäiz an alles sinn ech och kee Fan dervun, mee ech muss awer zouginn, dat ass wierklech eppes wat s de vill gesäis op Youtube. Et ass wierklech vill, vill Youtuber déi sech extrem stellen an Sou Saachen deelweis och virspillen, zum Beispill déi, déi grouss Reacteren, wat lo emol eppes ganz aneres ass, wou ech léiwer guer net eréischt driwwer ufänken. Mee jo, ech mengen, fir et op de Punkt ze bréngen, wéi d'LP Ultimate gesot huet, dat ass esou e Charakter, deen hien einfach gemaach huet, an hien huet gesot, ok, dat funktionéiert, da maachen ech dat weider. An ech mengen, wann, anscheinend sinn d'Videoe lo anescht, Do huet en halt sécher gesot, jo okay, ech hu lo meng Audience an ech kann, ech hu lo e bësse méi Fräiraum, datt en sech dann halt erlaabt huet, okay, elo sinn ech méi ech selwer wéi dee Mëllen, deen déi ganz Zäit hei sëtzt an nëmme bläert. Wat ech ok fannen. Ech mengen, hien huet am Endeffekt halt dat esou gemaach, fir, fir seng Fans ze kréien, fir seng Fans ze behalen, bis an engem gewëssen, bis halt an engem gewësse Fräiraum bass, wou s de kanns soen, hey, ech ka lo méi, méi freestylen an d'Leit fannen et hoffentlech awer nach gutt an da kanns de kanns de weiderfueren. An ja, wéi gesot, ech haassen net, dat ass halt nëmmen net, net meng Saach an am Endeffekt hunn ech jo och ëmmer matkritt, wat et wier jo e gudden LP Ultimate huet jo och gesot, et kritt een ëmmer en géif spenden an hei an do an esou. Ech kann en him net, ech kann et him net wierklech vergënnen, och wann ech halt einfach net Fan vun deem, vun där Aart vun Entertainment sinn. Jo, wann wéi gesäit den Blackstar, an dono huele mer nach een aneren Let's Player ran, een aneren grousse Youtuber ran, an dono huele mer dann déi zwou Froen vum eisem Tamara mol duerch, gell? Jo, zu PewDiePie ass et och, also ech kucke kee PewDiePie, nëmmen hei ab und zu. Ech hu keng Meenung zu em, well jo, keng Ahnung, de Content interesséiert mech einfach net. An jo, wéi gesot, ech fannen et awer ok, also Ech ka lo net soen, dass en zum Beispill net verdéngt hätt den, jo, méi kann ech dozou net soen. Also ech fannen, et ass nach ee vun deene ganz grousse Youtuber, deen nach säin Kanal anstänneg bedreift. Do ginn et ganz anerer, déi, jo, net sou cool sinn. Jo, op dat Thema komme mer och nach sécher ze schwätzen. Do hu mer dann tatsächlech dann eben deen, deen a mengen Aen Youtuber, wou tatsächlech och sou bliwwen ass, wéi e bliwwen ass, well en relativ vill Problemer hat. An jo, do muss ech just da lo eppes erwähnen, Den Dezember ass lo Friendly Fire 2. Wee weess, vu wem mir schwätzen? Nope. Keng Ahnung. De Gronkh. Fun Story, Ech hat deen eng Kéier um Aarm, du ech wosst mol net wat dee war. De, ah, du has de Gronkh eemol um Aarm? Dat, dat wëll ech gesinn, wéi s de deen um Aarm has. Ëmarmt, net um. Dat, dat hätt ech gäre gesinn, wéi s de deen um Aarm has. War dat iergendwéi sou eng Youtube Challenge, Lift up your Youtubers? Ja, sou. Sou, Ech kann net méi goen. Mäi Réck ass futti, mee ech hunn opgehuewen, ech hunn d'Challenge gewonnen, Challenge. Nee, mee awer de Gronkh a mengen Aen ass, bah. Hien ass net méi den gréissten däitsche Youtuber, mee awer et ass deen, wou seng Séil net verkeeft. Do hues de tatsächlech anerer, wou hir Séil verkafen. An de Gronkh ass tatsächlech en Pendant am däitschsproochege Raum, wat de PewDiePie laut Ausso vum vum Déngen ass, vum LP Ultimate respektiv vum Real Pain. Wéi gesot, ech setze mech net mat deem ausenaner, well ech sinn éischter dee wou eng däitsch Audience kuckt an do ass hien tatsächlech deen, wou och spontan a sengem Livestream schonn eng Kéier gemaach huet op Twitch, einfach een random Guy mol eng Kéier gehostert huet, wou Minecraft gespillt huet. Seen Typ huet deen Typ schon tatsächlech Geld Geld ebe gesicht an an deem deem en gestreamt huet fir seng Rechnungen, seng seng Spidolsrechnungen ze bezuelen an eng nei Grafikskaart. Gleef mer, deen hätt herno genuch Geld gehat fir déi zwou Saachen. An dat dat si sou Saachen, wou ech mer wou ech mer denken esou, ok, et ass an der Rei. A wat hien zum Beispill och mécht, hie seet net, jo, dir musst mir elo spenden, dass der mer weist, dass der mech gären hutt. Hie seet, nee, Gottes Wëllen, loosst dat sinn. An hie gëtt och deelweis sténkeg a rose wann e seet, jo, mee haalt haalt elo einfach op mat spenden. Wou anerer da géife soen, jo komm, gitt mer et. An dat ass tatsächlech de Pendant. Wie vun Iech kennt iwwerhaapt de Gronkh? Loosse mol esou froen. Oder säi Content. Ech hu schonn eng Kéier kuerz op Twitch gesinn. Ech kenne säi Bësch-Song, well den Tammy deen ëmmer séngt. Säi Bësch-Song? Ech kenn. Keng Ahnung, e séngt iergend e Song mat engem Wald. Dat ass esou zimmlech dat, wat ech vun him kennen. Ech kënnen nëmmen Mäin Holz vun 257 ass. Nee? Okay. Next Gaming Café, lift up your YouTuber Challenge! Haha, dat wëll ech gär gesinn! Haha! Wat kritt een dofir? Dat wëll ech Gratis Besuch beim Kiné, dee brauchs de nämlech net méi. Jo, ech weess net, spéitstens wann s de mech an dono dann de Ben déi Kéi opgehuewen hues. Oder Ben? Vill Spaass, ja, vill Spaass gewënscht. Dann ass jo eng Challenge. Ja, mee Ben, jo, Gronkh. Bei deem hat ech bësse ragekuckt, mécht seng Saache gutt, en huet jo och eng ganz gutt Audience an der däitscher Community do, seng Streams. Ech mengen, dat hues du och ëmmer gesot, wann s de een Dag wëlls streamen mat enger däitscher Community, brauchs de net ze wonneren, dat kee kuckt, well alles bei hee kucke geet, ne? Jo, well, well de Fakt ass, Owes vu Freides op Samschdes um 3 Auer an der Nuet huet deen tëschent 13 a 15.000 Views an ass den Top-Streamer op Twitch. Holy crap, do ass leeft iergendeppes schif dann. Jo, ass awer esou. Den eisen Däitschen an der Ronn, Blackstar. Jo, ech muss se jo bal kennen, ne? Nee, also Gronkh ass, ech kucken och seng Videoen net, säi Minecraft Let's Play hunn ech ganz gekuckt an ech muss soen, keng Ahnung, en ass nach ëmmer wéi e fréier wor, also jo, ähnlech Meenung wéi PewDiePie, verdéngt do wou en haut ass an och sou bliwwe wéi en halt fréier wor. A wou wou bleift de lëtzebuergesche PewDiePie Streekstrich Gronkh? Dat sinn och. Nee. Oh, du kanns net schwätzen, hä? Nee. Nee, well mir hu keen, dat ass de Problem. Mir hu keen. Mir hu keen, deen. Nach net. Jo, dat ass an der. Enges Daags wäert zwar eng Kéier. Du has, dat muss ech och elo nach soen, virdrun has du gesot, jo, wann s de Lëtzebuergesch bass, du wäers et ni esou wäit packen. Wat de Problem ass, Dat, dat ass de Problem. D'Lëtzebuerger, déi, se sinn ëmmer an hirem Krees. Entweder dat oder se probéieren a se hu keng grouss genuch Audience. Well elo zum Beispill ech, ech hale mech extrem vill mat Englänner op. An wéi gesot, dat huet mer och mega gehollef. An et muss een halt eebe méi, wéi de PewDiePie gemaach huet, et muss ee méi do goen, muss ee méi do goen, muss ee méi hei maachen, da geet dat och. Dat huet jo guer näischt mam Land ze dinn. Ok, dat heescht, du schwätz vu Promo, dat heescht, dass ech eben an e Kostüm klaaks an eng an eng Mask undees an dann deng Visittekaarten bei enger Luxcon verdeels oder bei engem Concert oder bei engem Monster Walk oder sou eppes, hm? Nee, ech mengen, hat mir eng gutt Promo. Sprang an d'Sonn, hoffentlich explodéiert se. Si stolz op dech. Nee, mee awer a mengen Aen, mir hunn tatsächlech keen, wou Gronkh-like oder PewDiePie-like ass hei hei am Land. Mir hu keen, mir fannen och keen. An an den Also ech hu nächsten. elo proportionell gesinn zum de Leit, déi et a Lëtzebuerg ginn, op You, ech kenne mech jo net aus, gëtt et keen sou. Gaming-Youtuber, deen do awer schonn e bësse méi Leit huet. Nee, ech mengen, datt et nëmmen ee bësse méi grousse Gaming-Kanal hei a Lëtzebuerg gëtt. Ech hat dat nämlech eng Kéier nogekuckt an de gréisste Kanal, dee mir hei a Lëtzebuerg hunn, deen huet eppes 140.000 Abonnenten. Ass deen aktiv? Well ech hat deen eng Kéier nogekuckt, ech mengen net, wat deen nach aktiv ass. Ech weess et éierlech gesot net. Well ech hat mech selwer mengen ech opgereegt, ech hat nach geduet, deen huet esou vill Abonnenten an e mécht näischt. Ech mengen dat dat war esou, ech weess et net méi. Dat kënnt vir. Jo, mee en tout cas, mir hu kee sou een hei am Land. A mir wäerten déi nächst 5 Joer och nach kee kréien, well Lëtzebuerg op d'mannst eng 5 Joer hannendrun hänkt, laut Raku, laut enger Ausso eng Kéier aus engem Stream, gell? 7. Si, jo, ah jo, si, 7. Team 7, ja. Team 7. Jo, dat ass an der Rei. Ech hunn Iech och gär. Ok, da gi mer mol, gi mer mol eng Fro mol esou duerch hunn. Hutt Dir vill Kontakt mat Äre Viewers? Komm, stell, ma komm, gi mer erëm vu vir un. Huele mer emol eise, eise léiwe Bendy Kay. Bah, well meng Audience jo och d'Lëtzebuerger sinn, déi ech vun Tell aus kennen, kann déi Fro mat Jo beäntwert ginn, well soss net vill do och do ass. Sinn zwar heiansdo aus dem Ausland, déi komesch drënner schreiwen, mä do ass natierlech och kee Kontakt, ne. Ech mengen, du Mads Play hues jo selwer och mat denge e bësse Kontakt, wëlls de Lëtzebuerg grad mëss dee Moment. Jo, soe mer mol, soe mer einfach mol jo. Soe mer mol jo, dass, ah, looss mer soen, jo, d'Helscher Grenze, wann s net grad hei am Land op d'Leit duergees an wéi ech eng Käerch an de Grapp drécks, ah hei ech sinn deen an deen, au oh mëss du Let's Playen, jo ok cool, op Lëtzebuergesch, wéi op Lëtzebuergesch, oh ech kucken da mol ran. Wann s dat an engem Owend gemaach hues, du hues ech weess net 10 Leit eng Quart an de Grapp gedréckt, hues de den Dag dono 3 nei Abonnenten, verstees de? Kontakt, jo, verschidde Leit erkennen dech alleng schonn un där, un deem Fakt, du hues dann eng Kap un. Dat ass eng real Story gewiescht, dat ass dat Schlëmmst un der ganzer Saach. Ech war bei enger, bei enger gudder Frëndin gewiescht, op esou klengem Grillowend, dat ass awer och elo schonn eng gutt zwee Joer hier, wou ech grad ugefaangen hunn. An op eemol kënnt en, ech kennen dech vun iergendwuer. Den Typ war 16 fucking Joer al. Ech komm esou, du kanns mech net kennen. Kenns mech vun do, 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 do oder do? Nee. Nee, mee deng Stëmm kënnt mer bekannt vir. Ok, ech mol meng Kap geholl, well ech nämlech meng Kap eng Kéier fotograféiert hat eben fir en Déngen do esou, hm, ah jo, du bass jo mat de Videoen op Youtube. An an der Rei hunn ech just gesot, Jong, firwat kucks du déi? Hues du iergendeppes gedoen? Wëlls de ee strofen domadder? Kontakt, jo. Vill, nee. Well s de esou onbekannt hei am Land bass an et weess mol keen et. Wann, ech iwwerzeegt, wann de Ben elo iwwer d'Strooss giff goen, gell, d'Leit wéissten net, dass dat de Ben ass, wou säin, wou säin Donkey Kong gären huet, oder? Hoffentlech net, dass, wéi s du sees, wann do e 16 Järegt op eng Kéier optaucht, ech kennen deng Stëmm iergendwéi, da kucks och e bësse blöd aus der Wäsch. Jo, an et ass esou. Mee wéi ass et da mat der, mat deenen aneren, mam LP Ultimate, vue que dass du jo awer och heiansdo aus dem Land raus bass? Oh Gott, fun story. Ech hunn extrem vill Kontakt mat menge Viewer, och wann ech net vill Videos uploaden, da kréien ech heiansdo eng Noriicht, hey, wou sinn deng Videoen, hey, dat interesséiert mech elo awer. An elo zum Beispill, ech war eemol op der Gamescom, op eemol komme mer 3 hannendru gelaf, bass du d'LP Ultimate? Ech du sou, hä? Hä? Wie bass du? An jo, do hat ech halt 3 Leit kennegeléiert. Super, elo sinn se meng Kollege, gell, well ech mech einfach fir si interesséiert hunn, well si och mega léif ware mat mer. An och an England, wann ech dann an England ginn, hey, ech kennen dech, wann s du mam Schal ronderëm leefs, well ech jo, dat ass mäi Markenzeechen. An dat ass, dat ass e gäilt Gefill, mee dat ass awer och krass a komesch. Also dat ass e bëssen esou. Du hues Angscht. Du hues esou, Putain, dee kennt mech an ech hunn deen nach ni gesinn. Dat ass esou e Gefill, dat ass creepy. Mee esou hunn ech ganz vill Kontakt mat menge Viewer hei an do. An wéi elo, ma déi éischt Kéier wou ech an England gefuer war, geflunn war, dat war well ech e Fan wollt eben gesinn an heen hat nach en plus bezuelt, heen hat, dat ass e méi ale gell, also net méi al, en huet och eppes an déi 20, an seng Community gesot, ma Cheyenne komm heihinner, da bass de och elo mat eis, a lo sinn ech mat deenen, mat hirer Community a mir sinn alleguer esou happy zesummen hei an do, dofir jo ech, meng Viewer sinn mäin een an alles, dat ass, ech muss mat deene Kontakt hunn. Ok. Black Star? Also perséinlech kennen ech déi meescht net, mee se sinn awer relativ aktiv, also vill vu menger Community. Ok, kuerz a knapps. Wow, luewen Jo, d'Lëtzebuerger kennen ech natierlech vum Gaming Café oder vun TL. An jo, wéi gesot, alles wat halt iwwer Lëtzebuerg erausgeet ass jo e bësse méi onbekannt. Ok, Realpain, ech zweifelen drun dass du relativ vill Kontakt mat denge Viewers hues. Nee, fuck déi Leit, fuck Viewers, dat sinn alles Plebs, gëtt mer, gëtt mer är Geld direkt. Nee, dës dat heiten, Kontakt nee, well et engersäits onméiglech ass, ech hunn an der Lescht, ech kucken dann och ëmmer meng Geography, wou d'Leit meng Video kucken an dat ass Mëttlerweil bal e Fifty Fifty tëschent United States an a Lëtzebuerg awer, wou ech mer soen, jo ok, un d'Amerikaner kommen ech net erun. Ech äntwerten elo am Eescht, ech freeë mech iwwer iwwer all all Kommentar an ech äntweren och ëmmer drop, ob dat elo konstruktiv oder produktiv oder whatever, och einfach nëmmen hey cool Video, soen ech ëmmer Merci oder esou. Ech giff eigentlech gär méi Kontakt hunn, well dat ass esou eng Saach wou ech mer soen, dat ass fir mech e groussen Ureiz fir d'Community halt ze zesummen ze kréien an iwwer Saachen ze schwätzen wéi Games oder Figuren halt a mengem Fall. An dofir hunn ech och en, dofir hat ech halt extra en Twitter an Facebook Säit gemaach wou zwar keen drop geet an dat, ja dat ass dat. Ech giff mech freeën an ech giff och bei bei all Geleeënheet halt mat der Community schwätzen, mee ausser Youtube Kommentarer ass am Moment net vill do. Ok jo dann hu mer eppes wat ech bis elo nach ni hat. Kritt dir Fanpost? Ben, hues du scho Fanpost krut? Gott sei Dank net. Oh, ganz ehrlech. Wat da Gott sei Dank? Ja, ech weess jo net, mee wann ech dem Metzplay seng Geschicht schonn héiere mat 16 Järege schwätzen sech un, bass du net dee op Youtube a sou, ne? Wie weess. Da kriss de e léift Bildchen gemoolt. Sou, wa mer dat hei am Land erreecht hunn, dann hu mer gutt geschafft, mengen ech, Metzplay, wann dat scho esou wäit geet. Mee ech gleewen net drun, dat dat hei am Land eng Kéier esou wäit geet. Kenns de den Teddy, den Internet-Teddy do, dee komesche Bär do, kenns de deen? Hm? De Pedobär? Jo, do muss een, do muss ee fucking. Sérieux? Ech hunn dat elo esou einfach esou riicht eraus geroden. Jo, muss een oppassen hautdesdaags. Jo, jo, wéi ass et da mat, mat, mat hier, mäi, mäi Juelepain, ausser dass de Postbote dann ëmmer esou Figures bréngs, mee dat ass awer keng Fanpost. Nee, nee, do leeft guer näischt. Nada. Ok, Black Star? Ech krut eemol e Bild gemoolt. Oh, wéi Op léif! Twitter, jo. Oh. Do war ech glécklech. Wow. Nee, mee soss och näischt. Ok. Obwuel verschiddener wëssen, wou ech, also si si ganz no dru mäin Haus ze fannen op Google Earth. Lech gouf geschriwwe ginn, hey, bei dir an der Géigend ass do e Golffeld. An ech hu gesot, nee, awer e Fliger, e Flughafen. Stalker! Ja. Stalker! Ah, okay, ech weess, wou s de wunns. Oder sou, nee, weess de nach net. Dat ass creepy. Net de Golfclub um Findel gemengt. Ech Dat wollt huet grad mech soen, mega wou, wou erféiert. ginn d'Flughafen zu Lëtzebuerg? Hm, schwéier soen. Stalker! Eben, eben. Stalker! Ja, net dass déi nach iergendwann fir der Dier stinn. Blackstar, ech wëll ee Kand vun dir! Blackstar, ech wëll een! Jo, huel der einfach een do, et leien nach zwee do vu gëschter. Huel der einfach ee mat, dann ass d'Saach an der Rei. Du gees drëm. Ja, okay. Ultimate! Ech mengen, ech hunn nach e puer an der Wäschkëscht. Kannst du mathuelen, hä? Wéi ass et da mat dir? Scho Fanpost krut? Ween? Du, dee freet. Ah, äh, jo. Hä? Why? Wat? Why? Och, dat ass scho e bësse méi laang hier zwar, wou ech krut. Dat war nach, wou ech nëmmen Twitter hat, also net nëmmen Twitter, mee do war ech jo méi aktiv an iergendwéi waren d'Leit total op mech geflippt an ech krut 3 Saache gemoolt an. No enger Zäit hunn ech einfach, ech hu meng Adress, ech hunn alles fortgeholl, perséinlech hu mär vum ganzen Internet, ech du sou, nee. Jo. Ok. Wéi sidd der eigentlech zu Youtube komm? Moment, do verweisen ech einfach mol eng Kéier op mäin Tag, 20 Froen, op dem Bendiqué säi 20 Froen an op dem Blackstar säin 20 Froen. Do ass déi Fro gestallt ginn. An de Realpain bréngt och nach eng Kéier Video domat eraus, gell? Beäntwert dach einfach kuerz a knapp lo mol. Kuerz a knapp bei mir, déi ass gutt dee Witz, dee ass gutt. Jo, looss déi ganz Detailer déi kee Mënsch interesséiert wech an da sees de ech hunn ugefaange mat Youtube well puer Wierder. Well ee Spacken Star Wars gemaach huet an ech fonnt dass dat e riesen asozialsche Schäissdreck war well se net weider gemaach huet an ech de Ballo gesinn hunn an de Gronkh an ech gesot hunn ok da mëss du lo weider. Punkt. Dat ass déi kuerz Variant awer guer net fäin. Jo, egal, lo wësse mer et. An et geet jo am Fong méi ëm déi Leit, déi aner Leit, déi nach hei dobäi sinn. Da kéinte si eis dat jo och eng Kéier soen, wéi se dozou komm sinn. Ech hu missen Blackstar ze lauschteren, dat war sou ermüdend gewiescht dat ze lauschteren. Blackstar, du däerfs. Wat däerf ech? Nach eng Kéier déi Fro beäntwerten? Jo, nach eng Kéier. Jo, wéi s de op Youtube komm bass. Video am Hannergrond lafen. Et war einfach, datt ech mech mat sou Videomaterial halt beschäftegt hunn, einfach Blödsinn domat gemaach, deemools nach Stop Motion mat Lego Männecher an du koum halt iergendwann Youtube an jo, keng Ahnung, du hunn ech regelméisseg, nee net regelméisseg, ab und zu halt ëmmer iergend sou e Blödsinn eropgelueden an keng Ahnung, virun zwee Joer hunn ech mer halt geduecht sou, hm, elo mëss de Let's Plays, kucks de wéi dat ass. An jo, dunn huet enker de Let's Play Marcos mech do ermuntert sou wierklech et duerchzezéien an jo säitdeem maan ech et regelméisseg. Ende. Jo komm, huel mer eise léiwe Wheelpaint. Wéi bass du dann op déi Idee komm? Hëls de eis scho mol d'Fro aus dem Tag eraus am Virfeld? Ma ech sinn op Youtube LU gaang an ech hu gesinn, datt een do ka monetizen. Ech sou, oh yeah, money! Nee. Fun Waarts de haut nach op d'Geld? Ja. Ech hu scho 5 Cent. Yay! Yo Party yeah! Bitches and fame! Bitches and fame! Woohoo! Fun Fact, Videoen maache war eppes wat ech am Fong schonn laang, laanger, laanger Zäit wollt maachen. An dat war, dat war ëmmer esou eng Saach. Ech mengen, ech hunn, soe mer mol esou, wéini hunn ech ugefaangen, wierklech aktiv vill YouTube ze kucken? Mengt, war esou ëm 2006. Angry Video Game Nerd, dat war fir mech dat, dat alleréischt, wou ech wierklech religiéis dat ëmmer gekuckt hunn, bis ech halt wierklech den Iwwergang gemaach hunn an iwwerhaapt kee Fernseh méi gekuckt hunn an komplett Internet a YouTube mäin, mäin Entertainment no der Schoul respektiv Aarbecht ersat huet. An deemools hunn ech schonn ëmmer gesot, ech wëll dat do och eng Kéier maachen. An ech hu laang, laang Zäit ëmmer mat Kollege wollt eppes op d'Been stellen, wou ni esou richteg den, de Wëlle mengen ech schlussendlech derhannert war. Oder wat och ëmmer do de Problem war, ech weess et net. Dat ass och egal, mee ech war ëmmer mat hinnen am gaang, jo solle mer net an hei an do an a komm maachen dann an dann e Video, ah elo ass E3, da kënne mer e Podcast maachen, jo ah blablabla. An da vill geschwat an näischt gemeet. Jo, voilà. An am Endeffekt, wou et fir mech halt ugefaangen huet, wou ech d'Xbox One hat an ech hunn do déi Twitch App gesinn, esou, ah sou, aha, klicken einfach drop an da kann en op Twitch live goen, dat ass jo gäil, dat ass jo mega easy. An dat war ëmmer esou déi Saach, wat mech am Fong zréckgehalen huet, war esou déi, zemools 2006, déi, déi, déi Saach, déi war net esou do. Also du krus scho esou Equipment dofir, mee et war esou, jo wéi mécht een dat, dat ass jo mega schwéier dat erauszefannen an do esou sech deier Equipment ze kafen. Mee du mat der Twitch App, du hat ech dat wierklech do esou viru mer an ech esou, ok, et ass elo easy, ech klicken hei drop an da sinn ech op Twitch live. An hunn ech mer gesot, ok, da maachen ech och e Youtube, wou ech ufanks, ufanks war de Youtube éierlech gesot nëmmen en en Twitch Dump, ganz éierlech. Ech gesot hunn, oh kann ech jo meng fucking Twitchen hei op Youtube eroplueden, blablabla. Ech mer dann awer iergendwann gesot hunn, esou, nee, éischtens déi déi Twitch Videoen interesséiert jo souwisou kee Schwäin, well dat ass e fucking Twitch Video an dat einfach esou op Youtube ze konvertéieren, dat Dat leeft net, souguer bei deene groussen Twitcheren, déi kréien net net super vill Leit domadder ugereegt. Mee et war einfach en gewësse Punkt, wou ech mer dat Ganzt eng Kéier an engem kriteschen A ugekuckt hunn a gesot hunn, dat do ass Bulli, ech giff dat do net kucken, wéi kann ech dat vun iergendengem anere erwaarden dat ze kucken? An ech wëll dem dem Youtube méi seng seng eege Personalitéit ginn. An dat wor esou dee Zäitpunkt, wou ech mer gesot hunn, wisou maachen ech eigentlech keng Figure Reviews? Well ech, ech sammelen déi gär an ech kucken och selwer gäre Figure Reviews un. Also probéieren ech dat mol, kucken, kucken ob d'Leit dat och interesséiert. An ech soen dat ëmmer esou derbei, dat ass, dat soll ee lo net gesinn als, oh e mécht et nëmme fir d'Views. Nee, ech maachen dat jo aus Spaass. Dofir hunn ech jo mam Gaming halt ugefaangen an dofir hunn ech mer dunn halt den Figuren erausgesicht, well dat eppes gesot, eppes war, wou ech mer gesot hunn, okay, dat kéint funny sinn hei an do. An iwwerraschenderweis sinn halt e puer Leit drop, drop agaangen. Jo, a lo si mer hei. Ok, mäi léift LP Ultimate, wéi bass du dann op dat Thema Youtube komm? Ich war jung, naiv und brauchte das Geld. Nee, bei mär hat et ugefaangen duerch de PewDiePie. Dat war sou 2011, 2012, wéi och sou al wéi mäin Channel ass. An wéi gesot, ech war jonk an et huet mech eben interesséiert. Ech hu mär geduet, Wow, deen ass witzeg, ech kann dat bestëmmt och. Nee. An do ass et eben dozou komm an et huet mer och Spaass gemaach, well bon, du kanns mat Leit schwätzen, déi s de nach ni gesinn hues, du kanns hei, du kanns do, weess de, dat huet mech, dat huet mech och interesséiert. Am Ufank hunn ech, do sinn ech éierlech, am Ufank hat ech gemengt, oh ech explodéieren elo wéi de PewDiePie. Nee, dat, nee, dat ass mengen ech all jonke Youtuber säin Dram, sou, yeah, elo ginn ech, nee, dat geschitt net. Ech sinn elo 20 Joer al, ech hat ugefaangen wou ech 15 hat an ech kann ganz soen, nee, mm, sou geet dat net. An elo sinn ech eben, elo maachen ech et halt, well et mech nach interesséiert, mee ech sinn eben dohinner komm, well ech de PewDiePie gesinn hunn, well ech gesinn hunn, wat dat gutt geet. Ech wollt probéieren, et ass net gaang, ech sinn awer hei bliwwen. Jo. Ok, da komme mer dann un de léiwe Ben. Jo, dat war jo och, wéi ech schonn an deem enge Video gesot hu, kloer motivéiert ginn duerch déi aner Leit, déi och Gaming-Videos bruecht hunn. An du pushs dech ebe géigesäiteg erop, wann s de an enger klenger Community bass, fir dann ab und zu e Video erauszebréngen. An et huet en Gott sei Dank gemaach, fir e klenge Flashback ze hu vun där Zäit. En huet 2007 ugefong schonn. Déi Zäit war dat nach aner Qualitéit vu Videoen, ne? Du hues de mat der Kamera alles opgeholl. Ech mengen dat, ech weess net, kenns de dat selwer nach, Metz? Vläicht eng Fro enke un dech. Du has méi spéit ugefaangen, ne? Wéi war et? Jo, mee looss mer esou soen, jiddweree weess, wou WoW rauskomm ass, de klassesche WoW. Do hunn ech opgeholl, deemools nach, mat engem DVD-Rekorder. Jo, ech hat e fucking DVD-Rekorder. Ech hat e klengen DVD-Player iwwer de Computer ugeschloss, dass ech do tatsächlech eben de Monitor hat an doriwwer hunn ech meng éischt Video gemaach, déi ech reng theoreteschweis och kéint eroplueden. Ech war souguer nach méi primitiv. Awer Erfindungsräichtum, dovu meng ech gëtt esouguer nach een oder zwee Videoen, awer jo. Hues de och mam DVD Ripper awer geschafft an der Zäit fir eng Datei do erauszekréien mengen ech do, well déi sou hunn ech et och gemaach an der Zäit. Knallhaart, knallhaart. Mat enger Fotokamera ugefong an herno ass den DVD Player geholl ginn, sou dat waren nach déi Zäiten. Oh, ech hunn awer Fraps, ech muss mat dem schlechte Fraps schaffen. Oh, ech muss mat dem schlechte Movie Maker schaffen. Schafft mat deene Saachen, wou mir ugefaangen hunn. Mir schwätze weider, gell? Oder Ben? Komplett richteg, also et ass nach ëmmer Movie Maker, wisou net? Wann s de mat der Qualitéit net zefridde bass, dann muss de eppes aneschters ufänken, mee fir mäi Geschmack geet mir masseg duerch. Ech weess net wéi et bei dir ass, du hëls déi och nach ëmmer, Ech benotze Movie wisou net? Maker. Jiddwereen dee seet, oh Movie Maker ass awer Schrott. Ok, et ass an der Rei. Kaf mir déi aner Programmer a maache mer et. Ganz einfach, well a mengen Aen de Movie Maker ass méi komplizéiert wéi déi aner, hunn ech mer tatsächlech eng Kéier soe gelooss vum Opbau. A wann ech fucking hell mam Movie Maker eens ginn an déi aner behaapten, oh Movie Maker ass awer kack an déi geet net mam Movie Maker eens, dann zweifelen ech un der Intelligenz vun anere Leit dann. Hm? Wann d'Leit eventuell gesinn, ech si vun Nische eriwwer op Minecraft gaang, mir ginn, sinn de, sinn einfach mol de Klischee nach erfëlle gaang vu, vu Minecraft lo hei nach niewebäi e bëssen, well ech bëssen nach muss, muss, muss weidermaachen. Nee, mee awer, jo, et ass tatsächlech ëmmer esou eng kleng Exper, Experimentéierphas ass et an Wou Youtube. sinn d'Schof? Wou sinn d'Schof? Moment, Dir wëllt tatsächlech fucking Schof hei kréien? Nee, mee dat ass virdru gefrot ginn. Du muss e bëssen op deng Viewers aginn, nee? Ok, kee Problem, mee ech ginn op d'Viewers an. Mir, hei, ech stelle mäi Männche lo tatsächlech dohinner. Ech mengen den, soe mer et lo, de gudden Bendiqué weess jo hogenau, wat, wat lo, wat lo hei nach alles ass, gell? Ech si e bëssen am Stream hannendran, dofir kann ech net soen. Bei mir geet Minecraft elo mol uge, mä wéi Ja, gesot mee. Holzleitung och, ne. Also, gutt, ok. Sidd der elo zefridden allegueren? Ass an der Rei. Ja, dat kënnt eréischt nach, Stream Delay. Ok. Jo, da kënnt der, de Rescht vun der Folg kënnt der elo hei op d'Schof kucken. Ass dat an der Rei? Yes! Sidd der zefridden? Yes! Boah, wei. Soll ech och nach Gummistiwwelen undoen, dass mer déi hënnescht Patte kënnen drastiechen? Gell? Sidd der zefridden mat de Gummischof hei? Komm, ech maachen och esou, dass der och lénks a riets jo Schof gesitt. Jo, dat war dat. Ok. Simulator! Hm? Will Goat Simulator! Goat, nee, kenn ech net. Wat ass dat? Jo. Nee, mir si bei de Schof ukomm. Jo. Also de Stream ass endlech bei de Schof. Endlech, endlech. Poh, dat ass dat Gréisste, wat mer konnte maachen. Also, next, ech hat dat elo gesinn, ech sinn am Gaang och nach niewebäi ze liesen, da geet en automatesch do raus. Ey, ey, schubs mech net, dir Schof do, hallo? Next Gaming Café, jo, Challenge, dat hate mer, jo, XD vum eisen léiwe Blackstar. Dann hu mer Winner can ask Metz play a riddle, géi féck dech einfach nëmmen. Wat? Jo merci, dat ass och an. Jo kann ech mech aschreiwen? Nee kanns de net mäi léift Racco, do bass de raus. Mat eisem groussen Déngen ass den Ortega Jesus Muste mat 51.000 K Subs an gréissten aktiven Let's Player aus Luxemburgo, awer et ass kee Luxemburgo, dee mécht e Portugéisch, gell? Du hues nach eng Request am Chat. En nach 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 méi rof oder oder driwwer? Ech ginn se vun uewen Wir un. wollen Schafe und einen Sniperhund. Der Sniperhund fehlt. Nee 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 esouwäit si mer jo net. Mir gi mol d'Froen nach all duerch an an d'Kommentare wou mer wou mer hei esou krut hunn. Ähm. Ah, Si der mir Rei eis no. eigentlech net déi lëtzebuergesch Sprooch kënne mir net esou vill Views wéi wann mir op eng aner Sprooch maachen. Jo ma sécher. Ganz kuerz erofgebrach, dat ass normal wann s du elo op wann s du elo tatsächlech op Lëtzebuergesch mëss ass deng Audience bei wäitem vill méi kleng wéi wann s du se elo op Schofesch mëss, op Englesch oder op Däitsch. Ech mengen den ech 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 mengen wann ech elo jiddweree froen dee ka mer direkt jo soen. Wat éischter brong oder éischter wäiss Schof oder éischter schwaarz Schof, wat hutt der léiwer? Nee mee awer. Kuck, mir hunn elo 11 Zuschauer, de Maximum wou mer haten, elo wou s de d'Schof weis. Ja, dat gëtt mer ze denken. Ah, komm, ah, komm. Waart, ah, komm ino, Drecksau. Komm, komm ino, komm ino, komm ino, komm ino! Nee, mee awer generell, et ass schwéier, iergendwéi eng, eng besser Audience ze kréien, wann s de, wann s de Lëtzebuergesch mëss. Wéi gesäit de Ben dat? Kloer, also et ass wierklech, dat muss ee sech bewosst sinn, wann een do, also wann s de wierklech Youtube méchs fir just op Views ze kucken, vill Spaass, well och wann s de op Englesch ufänks hautzedaags, du hues keng Chance einfach, et ass ze vill schonn do. A wéi ass et wann een esou, also mir hate jo virdrun Nische gespillt an du krus jo tatsächlech dann um Nische senger Säit hunn se jo deng Videoe gepost, obwuel se op op Lëtzebuergesch waren, Mads Play. Jo. Ass ass dat net esou en Konzept deen eventuell kéint, wann een nëmme Views wëll generéieren, einfach all déi kleng Spiller huelen déi wéineg Leit spillen oder soe mer esou eng dausende vu Leit spillen an dann dovunner ëmmer Content ze maachen an dann ass een ëmmer deen eenzege wou et mécht. Jo, kann ee maachen, mee et ass awer net net meng Intentioun. De Lëtzebuerger ass faul a Video maachen och doranner. WoW a Minecraft, dat geet ëmmer iergendwéi. Mee awer wat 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 mech erstaunt Wat huet, an mëss du ech do mat deene Schof? ech Keng Ahnung, Zach. Seet de kënns jetzt net hënner. Jo, dir wëllt Schof, wat mëss de soss mat Schof hei? Ach nee. Hie wollt se déi Kitschof, sorry, ech ginn der Audience wat se gären hätt. Nee, mee awer ähm, generell bei Nische, do war ech erstaunt gewiescht. Ech, ech hunn tatsächlech op menger ähm, Facebook-Grupp Mads Play Abstand LP, Mads Play Abstand LP, ähm, Eben ee geliked eben Nischevideo well déi ëmmer méindes rauskommen, méindes kommen Nischevideos raus an du ech mol kuckt jo ok a wien ass dat an hei an do mol eng Kéier mol e bëssen nogeforscht gell fir d'Leit ausgerechent een ee Thumb up op engem Nischevideo ginn dat ass ëmmer sou komesch an jo d'Entwécklerin selwer oder ee vun den Developpeuren vun Nische gell huet tatsächlech meng meng Playlist mat mengen 20 Video vun Nische gedeelt. Op op der offizieller Säit vun Niche. Hu ech geduet, cool. An se huet och da dobäi geschriwwen, jo, dass op Lëtzebuergesch ass. Klatsch, 26 Views dorobber. Nice. Jo, wierklech op deen Déngen do, op deen, op déi eng Stonn do, wou dat do drop komm ass. An de Fun Fact ass, ech krut och nach 5 Keys vun Niche geschéckt. Jo, einfach esou, jo, gell, a fir, gell, kanns denge Frënn ginn an hei an do. Et hat natierlech, kucken ech un verschidde Let's Player nach ze verdeelen, respektiv kucken ech, ass deen do een awer eng Kéier un iergend ee vu mengen treien Abonnenten oder Zuschauer eng Kéier verlousen. Muss kucken, wéi ech dat maachen. Awer dat ass, dat ass esou. Et huet, kann och esou Erfolg hunn, awer muss net. Dat ass Zoufall gewiescht, well s de en Indie-Entwéckler hëls an grad dorobber agees. Wéi gesot, dat ass déi Back, dat ass kleng Background-Story do. Mee wéi gesäit dann d'LP Ultimate dat mat der Sprooch Lëtzebuergesch, dass de deementsprechend esou vill manner Audience hues? Mir hate jo schonn eriwwer geschwat. Dat hate mer schonn. Jo, mee d'Fro, d'Fro ass jo dunn eng Kéier gestallt ginn. War keng Fro, et war eng Feststellung. Ok, dann ass, ass eben eng Feststellung gewiescht. Ok, ass an der Rei. Nee, hunn kee Bock 3 Videoen ze kucken. Wat hu mer dann nach weider? Scrollen mer mol erof. Dir kënnt och och roueg weider erofscrollen a liesen. Wat wat an wat wëll der a méi Views? Jo me ech meng Views wëll jiddwereen iergendwéi awer Views ass lo net net den Haaptpunkt oder wéi gesitt Dir dat? Views ass net den Haaptpunkt, mee et misst schonn eng gewëssen, e gewëssenen Austausch zwëschent Audienz an eis, also d'Youtuber sinn. Et muss schonn iergendwéi eng Connection do sinn, dass, et geet net ouni. Soss, soss fills de dech blöd, wann s de ëmmer nëmme Videoe roplueds an du kriss guer kee Feedback. Dat ass schonn e bësse sou, dat dréckt dech och e bësse erof, weess de. Ok. Wéi gesäit de Realpain dat? Bei wat fir enger Fro si mer elo? Widderhuele mer nach ëmmer, ob dat Lëtzebuergescht hei geet, oder? Nee, Views. Views, ob s de et solls nëmme fir Views maachen. Geet et nëmmen ëm Views a Suen oder ass en aneren Hannergrondgedanke wann een tatsächlech Youtube Videos mécht? Ei, jo, Views, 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 Money, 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 selbstverständlech. Nee, ähm, Yeah. fucking, ech fannen et sollt e Punkt sinn, ah, wat heescht ech fannen, dat meng perséinlech Attitude ass, wann ech mierken eppes leeft, dann da bauen ech och weider dorop op an probéieren dorausser ze léieren an et besser ze maachen. Awer wann s dech wierklech nëmmen dohinner sëtz an iergend e Charakter komplett virspills an iwwerhaapt keng, soe mer elo mol, ech hunn nach ni Gaming gemaach, ech hunn iwwerhaapt keen Interesse u Gaming, oh mee Gaming leeft grad gutt, ech maachen elo Gaming Channel. Nee absolut net, fuck off, géi raus, läsch däi Kanal direkt, géi heem, oder wanns schon doheem bass, dann géi woanescht hin, keng Ahnung. Mee ech, wéi gesot, ech fannen et sollt e Punkt sinn fir wann ee sech wëll pushen an einfach weider, weider de Kanal wëll weiderbréngen. Ech fannen et soll ëmmer sou e bëssen a mengen Aen e bëssen Ziler hunn vun deem Ganzen an dat an deem Sënn och Views e bësse mat abezéien. Awer wann nëmmen dat ass, dann nee. Ok. Jo, wéi gesäit dann de Blackstar dat? Jo, also du solls Youtube net ufänken oder man nëmme fir Views ze generéieren. Ech mengen du solls och e bëssen, keng Ahnung, Spaass an eng Leidenschaft fir Videoen hunn, egal wéi Beräich ee lo mécht. Ok. Jo. Dann déi aner zwee nach, respektiv de Ben. Dat ass genau déi nämmlecht Rei Abonnentenzuel ass der déi och wichteg an do soen ech och ganz carrément nee, well ob ech do Abonnente gewannen, verléieren ass mir egal, grad och sou wéi Views, wann ech ech kréien, wat ass dat fir mech kee Weltmacker. Mä dat Hobby och vill Aarbecht. Okay. Sanders, ech mengen, do bist du selwer. Okay, ähm, hunn héieren ech och lo den Dénge sou zerstéckelt? Ja, hie Nee, ech wollt grad och froen, ob dat bei mir ass. Connection. Holzleitung halt. Hie Soll seet jo soll mir selwer. kucke mol hei, d'Schof hu mech gären. Ja, et kann een awer allgemeng festhalen, Views sinn natierlech nice, et kritt ee Feedback dovunner an et huet een natierlech ëmmer d'Gefill, datt een eppes erreecht, awer gläichzäiteg. Sollt ee wierklech Youtube Videoe maachen well een et gären huet a Views ass halt dann de positiven Aspekt, e gutt oder e gudde Bonus soe mer esou. Genau ok. Wat keng Ahnung wat wat d'Tamara do geschriwwen huet, Real Paint Studios confirmed? Fragezeichen hä? Keng Ahnung. Ech si mam Steven Spielberg hunn ech op Twitter e bësse geschwat an jo dat kënnt deemnächst. Ah cool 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 cool. Mei der dann Jurassic Universe. Nee mir maachen Star Wars Filmer déi nëmmen computeraniméiert sinn. Alles. Cool. Mir kréien mir hunn de Luke Skywalker am Studio fir Motion Capturing fir nëmme seng computeraniméiert Versioun am Film ze hunn. Awer liewensecht natierlech. An da kënnt den Why so serious? Nee. Net? Okay. Nee. Wierklech nee, nee. Okay. Ähm, wir wollen Schafe und ein Sniperhund. Ein Sniperhund fehlt. Nein. Ähm, wat? Der macht es in Deutsch. Keng Ahnung, wat en domadder wollt soen, eisen léiwen Last Man Alive. Wat hu mer dann? Et, ähm, dat ass dann. Ech mengen dat war bezunn, Der macht es auf Deutsch mengen ech, deen een Youtuber, deen net lëtzebuergesche lëtzebuergeschen Youtuber, iergend esou eppes. Ok. Odinaka Jesus. Genau deen, deen mécht et op Ja, wéi Däitsch. gesot, dat ass en Däitschen, deen huet nëmmen bis 6 Joer a Lëtzebuerg gelieft an dono ass en halt erëm zeréck an Däitschland gaang. Also kee Also dat richtege ass guer lëtzebuergesche kee Youtuber. Lëtzebuerger. Hien huet dat och schonn eng Kéier ugeschwat an engem Video, well en oft gefrot gëtt. Jo, also wéi gesot, da kee richtege kee richtege Lëtze YouTuber an där Hinsicht, wou seng Origine och tatsächlech wierklech a Lëtzebuerg huet an jo, Punkt an där Hinsicht. Well hien ass och wuel net hei gebuer, ne? Ah, Also okay. en ass gebuer ginn an Däitschland, Dono huet hunn seng Elteren halt entscheet kuerz op Lëtzebuerg ze liewen ze kommen, wéi gesot bis dass en an d'éischt Schouljoer gaang ass an dann ass et rëm zréck an Däitschland gaang. Dat ass dann eng Nisch vun enger Nisch. What the fuck, wat war déi Wuertspill gewiescht? What the fuck. Jo, d'Nisch ass ee Spill, dat ass wat ech virdru gespillt hu mat deene klenge léiwen Déiercher do. Jo. Ouni Schof. Jo, mee kuck mol, hei si jo elo Schof. Ja, mee ma Nisch Ech war wëll keng awer Schof. Reebou-Schof. Nee, nee kriss de net. Maach däi Server op a spill mat dengem mat dengem Publikum, mat denger Audience. Da gesäis de wéi s de eng Reebougschof kriss. A gëff hinnen tatsächlech och nach all all d'Recht dass se alles kënne maachen. Maach et, trau dech. Just do it. Gouf do grad geschwat an dann hu mer den drënner. Dann gouf gesot de Stream huet jo Delay, dat ass an der Rei. All Stream huet Delay, dat ass normal. Ok, deng Stëmm ass rëm erkannt. Ok, deng Stëmm ass rëm do. Gouf zum Thema Views, Hobby an Mini-Diskussioun tëschent zwee Spiller. Hä? Wat ass. Zwee ehemolege LOL-Spiller, een deen war halt esou fir Views ze kréien a säi Geld ze kréien ass e gären den Sklav vu senge Viewer, also e mécht alles fir seng Views ze kréien an deen anere war esou nee wann et muss sinn dann halen ech op wann d'Leit Saachen erwaarden déi ech net maache wëll, well e mécht dat fir sech selwer. Dat sinn dann halt sou déi zwee Parteien, déi et och meeschtens ginn. Ok, dann ginn ech direkt dann déi Fro mol eriwwer, den blénkt scho sou schéin. Blackstar! Hm? Ja. Wat hues du dozou ze soen zu där Ausso, du versklavs dech fir deng Viewers? Hm? Ah nee, maat dat net. Keng gudd Idee. Firwat? Klär eis mol op. Gëff mer einfach mol ee Beispill mat Minecraft! Wann machst du Minecraft? Wann Minecraft? Méi wëll ech dozou net soen. Ech mengen deen, ech mengen deen de Blackstar kennt, kennt d'Problematik. Ech schneiden se ganz, ganz kuerz eng Kéier un. Ähm, en huet sonndes ëmmer säi Livestream gemaach an dunn huet d'Leit gemeckert, jo mee heen, een hat gegrieft, bla bla bla, heen huet hei, heen huet do. Jo, esou Leit hunn ech scho gären, da wären allen zwee vum Server geflunn, egal wéivill Abonnenten se sinn a bla bla bla. An dann ënnert senge Videoen kënnt der, jo wéini kënnt Minecraft, méchs erëm Minecraft, Minecraft, Minecraft. An dann ass eise léiwe Monni Blackstar komm, well de Monni Blackstar mengt, hie misst sengen Abonnenten ëmmer eppes Guddes maachen, an dann ass en deem e bëssen nogaangen. Stëmmt dat ongeféier esou? Stëmmt, ass dat esou richteg? Jo, esou ongeféier wor dat. Gutt. An do, ech mengen, hat ech em och schonn eng Kéier esou gesot, och perséinlech, an jiddwereen. Dee kann dat och da fir sech elo perséinlech huelen. An et ass net béis gemengt fir iergendeen, och net fir eise Blackstar. Dir hutt alleguer kee fucking Réckgrat. Et ass är fucking Channel. Broadcast yourself. Yourself. Net the other. Oder Blackstar. Dat hunn ech jo schlussendlech gemaach. Wat och gutt ass. Gesot, jo, Minecraft ass elo Schluss. Weem et net passt, dee ka jo de Kanal verloossen. Hues de wéinst zum Schluss den Ender Dragon gekillt? Nee, ech hunn einfach ofgebrach. Oh. War einfach direkt Schluss. Ja, wéi gesäis du dat dann, Monni, Monni Star, äh, net Monni Star, Monni Pain? Absolut guer net. Versklav dech net fir deng Views. Ech soe jo, wann eppes funktionéiert, wat s de och gäre mëss, dann maach et weider. Ech soe jo, wéi ech jo virdu gesot hunn, ëmmer esou e bëssen d'Zil ze hunn an ze kucke wat leeft a wat net leeft. Awer op kee Fall, wann ee bei mech kënnt a seet, spill WoW, da soen ech fuck off, géi wou anescht hin. Ech mengen, perfekt, perfekt Beispill, dee mer elo grad agefall ass, Dat war elo mol näischt wat ech denke elo vill Views generéiert hu well ech hunn och eng Kéier sou bëssen funsies Minecraft deemols um Stream gespillt wat absolut guer keen interesséiert huet well zemools och Xbox Minecraft ass wou ech keng Mods an näischt spezielles ka bidden wat wierklech den groussen Ureiz wat ech gesinn bei verschiddene Minecraft Spiller déi dann do cool Mods oder iergendeppes weisen oder iergendwelch Cool Konstruktiounen mat den fucking, wéi heescht dat schon méi, Redstone, wou ech absolut kee Plang dervun hu wéi dat funktionéiert, fir deen eppes Interessantes dermat ze bauen. Mee Punkt ass, ech hat a mengem leschte 24 Stonne Stream, wou ech duerch extrem vill Spiller gaange sinn, an do war een dran, deen deen oft am Stream war an deen och deemools Minecraft matgespillt huet, sot, Hey, jo, spill So, ech hunn ee Minecraft, Wolf spill hei an Minecraft. d'Schofsgeek eragelooss. Murder. Ok, schwätz weider, ech lauschteren der no, Ja. ech fannen et witzeg. Ja, ass okay, ass okay. Mee äh, dee souz halt dann do an während dem Livestream, well ech halt do extrem vill Spiller gemaach hunn an ëmmer erëm ofgewiesselt hunn, well ech 24 fucking Stonnen am gaange war, sot e, ja komm mar Minecraft, komm mar Minecraft. Ech esou, ah, ech weess net, ech hunn iergendwéi keng Loscht an interesséiert keen an ech hunn do absolut keen Ureiz dat elo ze maachen. An ech hu gesot, ah, weess de, entweder, weess de wat, vläicht maan ech nach eng Kéier während deene 24 Stonnen hei am Minecraft, schmäissen ech dat eng Kéier dran oder ni méi. An dann ass se, ah ja, okay, ech kommen dann elo nach eng Kéier erëm. An dann kënnt se erëm an dann, ah, wéi ass et elo mat Minecraft? Ech hu gesot, weess de wat, ech hu mer et iwwerluet an ech maachen et elo hogenau, wéi ech deemools gemaach hunn. Ech hu jo gesot, ech giff nach eng Kéier vläicht Minecraft haut spillen oder ni méi, an ech hu mech decidéiert, ech wäert definitiv ni méi Minecraft spillen. Rip Headphone User. Mäi léif Wheelpain, giffs du dann nach eng Kéier wierklech Minecraft spillen? Never! Okay. Bréng net alleguer d'Schof ëm. Aarm Schof. Ja, ja, de Wolf huet scho gekillt, ass jo egal, ob ech dann och nach kille fir Woll ze kréien am Creative Mode, ass dach egal. Mäi léift, mäi léift LP Ultimate, wéi gesäis du dat? Versklaven fir deng Viewers oder no I give a shit, ech maache mäin Déng? Du muss schonn d'Differenz maachen zwëschent versklaven an suggest Sproochfeeler. Mee wann s du, wann een där elo seet, hey, kéints de, wann ech géif dat do Spill eng Kéier probéieren, sou ech spillen vill Indie Games, da soen ech, jo kloer, ech kann eng Kéier kucken, mee wann et mer net gefält an ech huelen op, dann da läschen ech de Video, gell. Dat ass, d'Spill muss mer scho gefalen. Ech, ech maache elo kee Spill, wann ee Mënsch mär seet, jo spill dat doen, dat ass no go, weess de. Ech, ech, ech probéieren et, ech, ech ginn deem Mënsch eng Chance. Mee lo éierlech, well dee mär seet, hey, kanns dat do nach méi man, kanns méi vun deem do man, an nee, ausser et mécht mer Spaass, nee, nee. Net versklaven, dat ass wierklech no go. Dat, dat, da bass du jo net méi du selwer, da muss du jo faken an dat gëtt jo, dat, nee, dat mécht méi Problemer wéi Freed an dat soll een net man. Ok. Wéi gesäit eisen léiwen Bendiqué dat aus, eisen Plastikfrënn? Ass einfach kann och ëmmer just maximal 10 Touch Parts pro Projet. Saachen wéi Minecraft kommen bäi vir, dat hunn ech geléiert vum Eric. Fir de Rescht mengen ech jiddwereen huet säin eegenen Channel an e kann do maachen wat e wëll. Ech weess net wéi mat Holzleitung grad erëm ass. Ja, dat ass. Darkness, okay. Ja. Nee, mee awer ech, ech, wéi gesot, ech, ech hunn jo dem, dem gudden Eric jo och den Tipp ginn, och an engem Video, wou de léiwe Ben jo dra war. Ech mengen heescht esou och Blackstar mengen ech heescht de Video, ee vu mengen WoW-Videoen, wou ech mam Blutelf Todesritt, nee Blutelf Krieger duerch d'Géigend lafen. Ech sinn der Meenung, dass Broadcast Yourself, maach däin eegent Déng. Wann s de Leit hues, déi dech ebe supportéieren, ass an der Rei. Du kanns bëssen op d'Leit agoen, wa se gär eppes Bestëmmtes hätten, mä awer permanent ze diktéieren ze loossen, jo, mee, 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 do behaapten ech och ze sinn ech an e bëssen enger anerer Lag scho mol gewiescht, well ech bei vun Ufank un scho e bëssen méi Ofwiesslung an Anführungszeich hat. Ech hunn ganz vill Star Wars am Ufank gemaach a verschidden Saachen a Star Wars, just d'Story respektiv komplett wéi s de eroplevels, Minecraft, Minecraft am Creative Mode, am normale Modus. Ech mengen ech hat fir alles iergendwéi eppes Klenges dobäi gehat. Punch Club hat ech, Nische maan ech elo. Et ass ëmmer e bëssen Ofwiesslung do, och Real Life Videos maan ech fir den, Moment ass nach a kengem Livestream bis elo gelaf fir haut, fir den Gaming Café fir vglu.lu. Kennen ech net. Oder den Monster Walk Team 7. Ja Team 7. Oder zum Beispill Luxgame, nee Luxcon, Luxcon esou war et gewiescht, fir d'Luxcon wou ech dann do sinn fir de Monster Walk, esou Saachen. D'Ofwiesslung ass do, wann d'Leit soen, jo maach dat an dat, ok soll ech dat nach zwëschen anere Saache maachen, hëllef mer, dann ass d'Saach an der Rei, da kënne mer dat och mol nach maachen. Awer generell versklave fir iergendwelch Views ass Bullshit, nach ëmmer. Maacht selwer wéi der gären wëllt maachen an ass d'Saach och an der Rei. Da, wéi gesot, dat ass wierklech meng Meenung wat dat ugeet. Eng kleng Parenthèse zum Monster Walk, ech hunn nëmmen eng Fro, déi, ech weess net firwat ech déi elo hunn, mee ech hunn déi. Maach esou. Ass do och, ass do och Musek gelaf? Am Hannergrond? Nee. Also haten se iwwerhaapt keng Musek? Nee, nee, nee. De Fakt ass, bei Musek, ech mengen dat kann all aktive Youtuber hei esou bestätegen, dat ass Bullshit! Nee, am Monster Walk. War am Monster Walk keng, keng Musek iergendwou op enger Bühn oder op engem Nee, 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 dat, nee, war, war, war just, just eben Deng, wou duerch d'Géigend gelaf ginn ass an hei an do. An dat ass ee Problem, wou ech hunn, wann Dir wëllt. Nee, well do haten se misste Monster Mash spillen, dat wor dat eenzegt. Nee, Michael Jackson mat, mat Thriller. Thriller, Thriller. Oder dat. Mussen hinnen eng Monster Walk Playlist zesummestellen an déi fir d'nächst Joer schécken, nee? Jo, nee, mee ech mengen dat, ech mengen déi Problem kennt dir allegueren wahrscheinlech, déi iech eng Kéier Musek wollt an e Video drasetzen, mon Youtube kënnt, ah du ech däerfs dat awer net huelen, dat ass awer geschützt an da kënns de, Copyright free. Yeah, hui! An da kënns de, dach ech däerf, well ech lëtzebuergesch Künstler gefrot hunn an da kënnt CD Baby, nee du däerfs dat net an dann kënns de, dach ech däerf dat, wann dat op engem Video kënnt, ass Saach an der Rei, zweet och an der Rei, drëtt dann denks de go fuck yourself an dann kënns de, ëmmer op deem selwechte Lidd wuel gemierkt, awer ëmmer op engem anere Video, an da kënns de go fuck yourself iergendwann eng Kéier wanns de pro Dag dann esou eng 10 Déngen muss beaarbechten an tatsächlech ee wou schonn annerhalleft Joer zeréck ass, wou dann eng Kéier kënnt, wat just Geldmacherei ass, mee awer op engem wous de kee Profit mëss, fannt ech nach ëmmer e bësse komesch. Dann schwätze tatsächlech mam Hugo vu Lost in Pain, wéi war war et gëschter oder virgëschter, nee de Méint, nee gëschter, an da kënnt si also an esou, jo dat ka jo net sinn, ech menge mir setzen emol net méi op iTunes, wann de wann d'Musiker schonn dat upisst, gell, dass de eben wann s d'Erlaabnis kriss an d'Leit kommen bei dech, ech hu kee Problem mat der, ech spillen da just net méi, jo mee ech ech verstinn dech, jo ech ech verstinn dech och, awer jo dat sinn déi Problemer wou s de hues dann, dat ass d'Saach mat der Musek. Wéi gesitt dir dat? Mellt een sech. Einfach rajäizen. Ah! Ok, du däerfs. Ähm, jo, bah, wéi, wéi, wat genau fir eng Äntwert häss de elo gär? Dass ech dat Bullshit fannen? Jo, absolut. Jo. Hat ech scho Problemer dermat? Am Fong net. Bah, ech sinn an deene Saachen och relativ safe. Ech benotzen haaptsächlech iergendwelch esou Game-Musek vun elo haaptsächlech 16 Bit Spiller oder vläicht iergendeppes Obskures, wat eng Kéier op der aler Xbox erauskomm ass. Elo keng, ech gi elo hei net God of War oder esou, wou ech mer soen, dat kéint bei verschiddene Figure Reviews, ech hat eng Kéier bei enger Sailor Moon Figure Review hunn ech geduecht, hm, ech probéieren et mol, ech probéieren einfach mol de Theme vu Sailor Moon Crystal an den Hannergrond ze setzen an ech kucke mol wat derbei erauskënnt. Keen eppes gesot, wat engersäits wahrscheinlech dorunner hänkt, datt meng Musekschoixen extrem safe sinn, anerersäits ass et natierlech och déi Saach, dass eng, dass en Ënnerscheed derbei wéi haart d'Musek ass, wéi vill kriss de dervu mat, well ech natierlech bei de Figure Reviews permanent laberen an ech hu se och ëmmer relativ erofgedréckt an jo dat ass eng Saach vun, ech soen, ech benotze Game Music, ech benotzen Remixen vun Newgrounds oder OC Remix oder. Ech fucking googlen, ech hu sou eng Säit Incompetech oder iergend sou eppes, Royalty Free Music, wou sou verschidden Tracks derbei sinn, déi wierklech net schlecht sinn, fir se einfach sou am Hannergrond dudelen ze loossen. Awer sou nach ni Problemer domadder krut. Nee, dat eenzegt, ech hunn nëmmen een eenzege Video bei menge 30 Years of Pain hat ech um, op de leschten Deel um Ufank einfach sou d'NWO Entrance nogemaach. Ech hunn einfach schwaarz-wäiss an si se mat dem fucking Gürtel a mat engem NWO T-Shirt do ronderëm gehampelt wéi en Hamster. Jo, dat huet mat Wrestling ze dinn, fir d'Leit déi net wëssen. Ja, ja. An dat wor déi eenzeg Kéier wou se, ah jo, nee, Copyright Content wéinst deem fucking NWO-Lidd ass. Ok, whatever. Mee soss. LP Ultimate, ech mengen du hues och schonn eng Kéier domadder eppes krut, sou wéi s de eng Kéier kuerz ugeschwat hues. Ma jo, also mäi Problem ass, ech hunn ëmmer Copyright free geholl, gell, Copyright free Musek an eng et war Copyright free, et war nach ëmmer Copyright free, gell, war kee Problem, mee et huet sech erausgestallt, dat dat Lidd, mäin Outro, wat ech fir ee Joer laang, nee zwee Joer benotzt hunn, wat een aneren dat gecovert huet an d'Rechter geholl huet. Dat heescht dat Copyright free ass nach ëmmer Copyright free, mee well een anert gecovert huet an eben d'Rechter geholl huet, däerf ech et net méi benotzen. Wat fir e Schäiss ass dat? Dat däerf ee jo guer net. Am Fong däerf en et dach, well et Copyright free ass an hien, jo, mee dass dass Bullshit. All meng Videoe goufe gespaart a säitdeems hunn ech och halt, ech hu kee Bock méi, gell. Jo, do ass tatsächlech och eng kleng Story wou ech eng Kéier hat. Ech hat an engem Star Wars Video, eben just for fun, well ech eben esou, well ech heiansdo e bësse witzeg sinn, hat ech eben niewebäi den de Youtube opgehat. Komm ech bis eemol esou, hei weess de wat, mëss, setz dat einfach mol drop, kucken ob d'Leit erausfannen wat et ass. Hunn ech Mario geholl, wierklech, an een den originalen Déngen vun Mario. Ech mengen, et ass onverkennbar, et war wierklech de wierklech de Theme original. Bis eemol hunn ech ee Copyright Strike krut, respektiv ee Claim, dat däerfs du net benotzen, vun, wat war et, 2009, gell? Komm ech esou, ok, ween wee soll dat da lo sinn, gell? Jo, DJ blablabla. An ech hunn ech deem tatsächlech zeréckgeschriwwen, jo, ok, dat ass an der Rei, eben op mäin Däitsch, dass dass deen dat tatsächlech gecovert huet an ech d'originaalt URL dovunner geholl hunn an deen an dee Passage war. Déi war sou schnell fort gewiescht, dat kanns de net virstellen. Mee do komme Leit op d'Ideen, jo mir huelen dat elo fir Money ze maachen. An dat ass däi Fall gewiescht. Hat ech och scho gehat, dat ass da schwachsinneg dat. Wéi ass da mat eisen zwee kleng bliwwene Kanner? De Ben mat sengem Nintendo, deen huet, Nintendo huet och nach komplett aner Saachen. Ech muss just kuerz zeréckgoen, mee mir maachen eng Kéier e speziellen Déng, wou mer och Nintendo beliichten. Do kënne mer och dann dorop agoen, wat nach Youtube ugeet. Mee wéi ha, wéi gesitt Dir dat mat der Musek a mat de Content Ideas? Bah, mat der Musek ass ëmmer kriddeleg, gell? Do léisst dann nees d'Fangeren dovunner. An Nintendo hues de jo selwer gesot, dat ass och Copyright, mä där se awer viru benotzen a si kréien d'Suen duerch Reklammen. Vun dohier geet dat nach. Ok. Blackstar? Jo, zur Musek, do halen ech mech strikt un d'Reegelen. Ech benotzen meeschtens, wann ech aussergewéinlech Musek wëll benotzen, dat Creative Tool vu YouTube. Do gëtt eng ganz Rei vu gudde Museken, déi ka benotzen. A soss, jo, Keng Ahnung, um Bildmaterial an halt Sounds vun Nintendo, jo kloer, do sinn natierlech déi Claims drop, mee wéi gesot, Nintendo verdéngt einfach d'Suen an dann ass dat geregelt. Ok, da gi mer mol hei d'Fro mol nach bëssen duerch. Sorry, dass der elo just do nach gesitt do, mee dir gesäit, gesitt scho, dass se ënnert mer sinn, dat ass an der Rei an jo. Schof-Sex. Jo, ass an der Rei. Dat weis ech Iech lo net. Social Bildzahl als Luxemburger, ah ok, blablabla. Wat hu mer dann nach darüber? Mir hat ein Video darüber gemacht. Wéi war dat mat dem Video do, de most mostly Déngen do? Blackstar? Odinaka Jesus. Odinaka Jesus. Jo, wou do do steet. Den ass oft beim German Let's Play am Video als Gascht. Do fënnt een vläicht méi schnell. Den German Let's wat? Muss een dee kennen? Ech kenne just gutt däitsch Youtuber. Ok. Ui, dee, dat wier Ech fannen, et muss béis. een ni eppes kennen. Ech haassen déi Ausso ëmmer. Ja. Deen, dee kennt doch jiddereen, hahahaha. Nee, hal deng Maul. Ech kucken dat net. Fäerdeg. Ok, wat hu mer do? Dat, dat do mécht een net. Wat mécht een do net, Racco? Wat hues du domadder gemengt? Näischt. Mat denger Ausso mat dem Smiley rof do. Verstinn ech elo net. Moment, ech meng ech muss Ja, mol. d'Schof killen, dat mécht een net. Jo, hallo, d'hallef Häerd war scho, war, war schonn vum Wollef attackéiert gewiescht. Wann ech de Ja, déi Wollef do rasetzen. agestallt huet. Wéi kënnt op Iddi, dass de Wollef d'Schof do räisst? Jo, keng Musek, Musek maache mer. Jo, Musek kënnt souwisou och nach eng Kéier an engem, iergendwann eng Kéier am separate Stream. Do kënne mer och dat nach eng Kéier dann uschwätzen. Mee elo generell, mir hu elo vu gudde Youtubern elo geschwat. Ech mengen, gutt Youtubern kann een tatsächlech op enger Hand ofzielen an dann ass et och fäerdeg. Ech mengen, do stëmmt der mer allegueren zou, oder? Na, gutt Youtuber ass relativ, wat s de wëlls kucken. Voilà. Jo. Et ginn awer och schlecht Youtuber. Jo kloer. Oh jo. Gi mer, vue que dass ech mech e bësse méi an der däitscher Zeen auskennen, ech wëll elo keen Name-Calling man, Bibis Bibis Palast, gell? Jo mee dat ass net deng Déngens, firwat solls du dat kucken? Natierlech fënns du dat schlecht. Nee, mäi léiwen, mäi léiwen Last Man Alive, ech hunn een Hond eragesat, e Wollef, e Wollef ass een Hond. An dann iwwerliewen déi net. Punkt. Nee, wat, an da gëtt och nach dat anert, wéi heescht dat anert, dat ass d'selwecht am Gringen, wou mam, mat dem, mat dem Musiker, mam Lion T do zesumme war. Jo, an dat ass de Fakt. An dat Ganzt ass, ass net nëmmen op, op Beauty, dat ass och op tatsächlech op Prank-Videos, op Let's Playen ass dat beschränkt, dat gëtt iwwerall. An de Fakt ass, déi stieche méi eraus wéi déi gutt. Fannen ech elo perséinlech. Hu mir iwwerhaapt hei am Land, einfach ja oder nee soen, ob der der kennt, déi och esou eng Schinn fueren, wou just wëlle famegeil ginn an och da Saache verkafen an hir Séil verkafen, fir fir dat ze kréien. Mir hunn elo hei hei Office fir fir Lëtzebuerg schéngt maache mer keen Name-Calling, ganz einfach, net dass iergendwee sech ugepisst fillt. An Dir kënnt, wann der och eng Zuel wësst, nennt och nach eng Zuel dobäi, wann ech glift. Fänke mer mol mam Ben un. Wéi gesot, keen Numm, just Jo oder Nee. A wann jo, eng Firwat Zuel. net deen als éischten huelen, wou direkt Jo gesot huet? Jo ok, dann Raku, du däerfs da fir d'éischt. Dat war ech awer net. Rude. Ah, wars du dat? Jo. Ok. Jo ok. Jo, dann LP Ultimate, jo. Jo, an Also wéivill? wierklech? Jo. Jo, et war eng Meedercherstëmm, Raku. Nee. Ah, äh, jo, dat anert. Nee, well d'Raku relativ ëmmer méi schwätzt wéi d'LP Ultimate. Sinn net gewinnt, dass hatt dozwëschent Merci, schwätzt. merci. Ja. Ok, eng Zuel dann? Wéi eng Zuel? 27. Nee, wat mengs de mat der Zuel? Jo, nee, dann, dann wat nach mat 43. Oder 42, whatever. Nee, wéivill Youtuber et hei am Land ginn, wou eben déi Schinn fueren, wéi am Ausland eben Profit Ah, iwwer. déi ech kennen. Jo, hei am Land, Lëtzebuergescher. Ouni en Numm ze Dräi. nennen, Jo. einfach eng Zuel, jo. Dräi. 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 Ok. Si am gaang ze iwwerleeën. An deem ech iwwerleeën, huele mer de Ben dann als nächst. Ech géif mol einfach nee soen. Also guer keng Zuel. Fannt ech bëssen onfair. Ass an der Rei. Real Pain an dono de Blackstar. Elo net strikt Youtuber, mee een. Eng seng Institutioun. Ja, okay. Wat? Ech hunn näischt gesot. Also, also, ass an der Rei. Mir maachen keen Name-Calling hei. Nee. Wann se YouTube, YouTube-Video maachen, a, et si YouTuber, egal wéi, kanns huelen, wéi s de wëlls. Blackstar! Ech mengen, déi hunn e YouTube. Ähm, ja, wéi gesot, ech kennen een, mee ech wëll deen net als YouTuber gëlle loossen. Ass et sou schlëmm? Ja. Ok. Ähm, bei mir, Moment, ech, ech, ech muss se tatsächlech am Kapp duerchkommen. Ech, ähm, de LP, LP Ultimate ass op, ass op 3 Stéck komm. Ech kommen op 1, 2, 3, 4. Ey jo, deen een, ok. Jo, ech hunn nach 4. 4. Ähm, ech muss wierklech nach staark iwwerleeën. Jo, ech, ech géif op 4 Stéck géif ech kommen op Anhieb. An dat ass traureg fir hei am Land, dass s de op 4 Stéck op Anhieb kënns, ouni, ouni grouss muss, groussaarteg mussen ze iwwerleeën, oder? Wat mengt Der? Ok, wa, wa, wann, wann de Realpain deen nach eventuell nach mengt, dann sinn ech op 5 komm. A wann ech dovun ausginn, sinn ech op 6 dann. Dat ass an der Rei, Punkt. Da géif ech op 6 Stéck kommen. Ass an der Rei, passt schonn. Dann hu mer 6 Leit. Mee wat haalt Dir dovunner, vun deem Ganzen? An dass et esou vill Leit iwwerhaapt hei am Land ginn, déi dat maachen? Traureg, mee wéi gesot, ech war och eng Kéier an deenen hirer Plaz. Ech, ech sinn éierlech domadden, ech war och eng Kéier esou, esou, oh, Views hei, do, mm, mm. An de Problem ass, déi menge se si cool. Ech hunn et och déi Zäit geduet, där, där sinn et net. Se sinn et net, se, se try hard. Soll, nee, mee eng Kéier léieren se et, weess de, se sollen einfach hire Wee goen. Se sollen hire Wee goen, bis eng Kéier, bam, se an d'Mauer rennen. Déi gesi scho vum selwe wat et net geet. An dat kann ech aus Erfahrung soen, déi gesi selwer wat et net geet. An entweder halen se op, well et hinnen ze domm gëtt, oder se si wéi ech, oh pff, ech man et awer. Ok, de Realpain, wéi gesäit hien dat? Dat, dat, jo, erbäermlech traureg, what the fuck. Okay. Ech mengen, vill méi dozou gëtt net ze soen. Ech hu jo gesot, géi heem, a wann schonn doheem ass, géi woanescht hin. Ja. Géi vu What the YouTube. fuck? What the hell? Komme iwwer 10 Stéck, den Last Man Alive gëtt iwwer 10 Stéck. Ech muss fuck, ech hu scho misste kuerz iwwerleeën fir déi ze kommen. Hie kritt iwwer 10 Stéck. Du muss mer säin no opklären, please, dat muss de maachen. Blackstar. Deng Meenung Ja, dozou? wéi, wéi gesot, wann ee mat där Alternativ kënnt, ech maachen et nëmme fir Views oder ech wëll domat Och säi irgendwie Produit berühmt. verkafen an. Nee, also keng Ahnung. Ech verstinn net, firwat een dat sollt maachen. Okay. Ass awer schlussendlech jiddwerengem selwer iwwerlooss, oder? Dat Jo, stëmmt. kloer, mee. Sollen sech nëmmen net wonneren, wann aner Leit se net onbedéngt ausstoe kënnen, wann si mengen sou, ah mär si vill besser, well mär hunn 3 Views méi a mär sinn déck professionell. Moment, Moment, hei hu mer eng ganz, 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 ganz wichteg Fro an den Chat erakrut. Blackstar, lies se ganz haart vir, wann ech giff. Please, maach et. Nee. Dach, lies, komm. Blackstar, wann machst du Minecraft? Merci. Sorry. Mäi léiwen Bendy-Key, wat denks du doriwwer? Wa se mengen, se mussen et maachen, vu mär aus, mä wéi gesot, et kënnt net gutt un. Ech mengen, dat ass elo hei an der Ronn och sou däitlech, géif ech mol soen. Se wäerten eng Kéier bäigoen. Kann ech do nach eppes soen? Jo. Jo, ech wëll do och nach eppes bäifügen. Maat. Nee, är Tier sinn eriwwer. Lehrer. Den, et ass, déi Leit, déi esou sinn, déi hu Minderwertigkeitskomplex. Ech, ech ginn et zou, ech war och, ech war, ech wëll Views, ech wëll hei, ech wëll do, ech sinn eppes wäert, ech, bitte, bitte gëff mer Attention, bitte, ech wëll, mm-mm. Dat, dat si sou Leit, déi, wéi gesot, Ech schwätzen do aus Erfahrung. Ech, där kënnt Där zwar vläit net virstellen, mee ech, Minderwertigkeitskomplexer, se wëllen Attention hei an do, dass, dass dat. An esou Leit, looss se bäilafen, dat geet schonn, dat geet schonn. Ok. Blackstar, wat wollts du nach soen, ausser dass 1000 Folge Minecraft. Nee, also ech fannen et net schlëmm wann een esou dru geet, ne, also wëll Geld verdéngen domadder, mee dann muss een et och duerchzéien, also da muss een och Aarbecht do rastechen, dat ass Aarbecht Dat déi maan déi awer net. An ja eben, se se mengen dann se maan 3 Videoen an dann sinn se, keng Ahnung. Jo, Ja, mee dat ass schon erëm eppes aneres. Zil. Dat ass schon erëm eppes aneres, wann s de vill Videoe mëss an da wierklech schaffs dodrunner. Nee, mee dat heiten ass just, ja. Dat heiten ass jo sou, si schaffe jo un hiren 3 Videoen an da mierken se sou, huh, wou si meng Views? Jo, an da si se erëm fort. Keng Ahnung, lafen se fort, kënnen se en anere Kanal man, fänken se nei un. Weess de, déi Astellung. Mat deenen 1000 Folgen do, dat ass op Minecraft bezunn, Jongen a Meedecher. Loosst Iech mol eppes gesot sinn, Wann de Lëtzebuerger Youtuber wëllt gesinn, wou aktuell seng seng 900. Folg Minecraft erausgehauen huet, Madsplay, dat sinn ech, gitt op mäin an ech kommen bis op Deet mer leed, ech 1000. kucke kee Schrott. Ech hunn dech och gären. Ech weess net wat dat ass, mee dat kléngt enttäuschend. Jo, jo, Schrott kléngt ëmmer enttäuschend. Ass an der Rei. Mee wéi gesot, hat just ganz kuerz do. Wat ech generell vun deene Leit halen, do muss ech mech tatsächlech, keng Ahnung ween et gesot huet vun iech aus der, aus der Ronn, déi lafen, lafe souwisou bäi an tatsächlech 3 vun deene Leit, wou ech tatsächlech och direkt am Kapp hat, déi si bäigelaf. Déi maache wierklech null aktiv Videoen an du mierks tatsächlech, wann ee Lëtzebuerger wëll Fame ginn. Wann en vun Lëtzebuergesch op Däitsch riwwer switcht an soubal wéi eng Kamera do ass sech rasch erageheit. Du fänks un, du mëss dann direkt wierklech en High-End Content mat Triple A Spiller direkt, wéi Fallout oder Witcher oder iergend eppes wou wierklech direkt up up to date oder Hype ass an du méchs se net fäerdeg. Doru mierks de dass déi Leit eben Fame-gäil sinn. Et ass leider esou. Kann ech do nach eppes soen? Jo, jo, ëmmer du mat denger Extrawurscht, ganz Zäit schwätzen der elo op eemol. So, wat häss de gären? Dat ass, ech fille mech ugeschwat. Nee, nee, nee. Elo hunn ech vergiess wéinst där. Maach weider. Oh. Jo, awer esou Leit, soen ech éierlech, hunn ech och kee Problem iergwéi dann knallhaart ze ignoréieren herno am Endeffekt. Ding ass op ignoréieren, ersetz ignoréieren duerch eppes anescht, ass d'Saach an der Rei. Nee, esou Leit, sorry, déi existéiere fir mech dann net méi. A wéi verschidde Leit gesot hunn, si kréien hir eege Quittung, kréie se leider. Wat leider. Géi schaffen fir däi Geld. Versich net domat opzebauen a Fame ze kréien. Kann Punkt. ech nach, lo, lo weess ech Jo, et. schwätz. Ok, du muss och den Ënnerscheed maachen zwëschent deenen, wou wierklech guer net probéieren, also déi guer net dru schaffen, déi wierklech nëmmen drop schäissen, déi mol de Video net editéieren an da roplueden, nëmme fir Money, Money, Money. An du kriss awer déi Leit, déi och wierklech schaffen hei an do, fir d'Suen ze kréien, fir eben ze probéieren, se versichen halt. Dat sinn och zwou verschidde Sorte, gell. Du kriss der, déi si wierklech interesséiert, do e Business ze man, an du kriss der, ech wëll Suen. Weess de. Ok, déi zwee si schlecht, well déi zwee lafe bäi, mee deen een huet méi Respekt verdéngt, well en awer schafft, e probéiert. Jo, do soen ech och éierlech, deen wou dann Fame wëll kréien an eben ganz vill Zäit dra stécht, dat ass an der Rei. Do ass och dogéint, do ass näischt, do ass näischt dogéint ze soen. Een wou einfach just eben e Video esou einfach klak rausheet a permanent säi Konzept permanent ännert an nach seng Saache verkeeft, hei nach Product Placement mécht, do nach Product Placement, ouni ze, wéi sees dat, ouni, ouni unzeginn, dass et ass. Mat deene Leit hunn ech wierklech ee fucking Problem. Deen anere, wann s du tatsächlech iergendwéi nach deng, deng Zäit drastéchs, deng Aarbecht vun denge, vun deng 24 Stonnen, wann s du da am Dag dann nach deng zwee, dräi Stonnen drasetz fir däi Video, okay, dat ass an der Rei. Hien huet och een Zil firwat en et mécht, hien gëtt sech och Méi. Deen aneren ass einfach just Leit ausnotzen an do mat deene Leit hunn ech wierklech ee Problem an dat ass leider bei deene meeschte sou. Sou wéi s du gesot hues, déi ginn et ganz selten. Do vun der ganzer Mass mécht vläicht just ee Prozent, allerhöchstens 2% et. Déi aner déi lafen ginn einfach den easy Wee an kucken dass se eppes kréien. Dat ass sou wéi ech et gesinn. Oder leien ech do iergendwéi lo falsch? Real Pain blénkt. Da schwätz. Real Pain. What? What? Äh, ja, what, what, what. Okay, dat ass an der Rei. Mir kommen. Ech wierklech net mat, mir sinn eis elo am gaang ze verléiere mat dem schäiss Spill. Ja, Smite ass schäiss. Nerds! Ja? Ech weess, Smite ass schäiss. Ech hu verluer, ech sinn hei. Ass, ass an der Rei. Ne, mee awer just elo ganz kuerz eng Fro gestallt u jiddweree vun Äech, och un d'Raku. Wann ee bei Iech giff kommen a giff soen, dee Produit, dat an dat, mëss de Werbung fir mech, egal ob der ob der et gutt fannt oder net, dat ass Iech iwwerlooss, kënnt och kënnt och zwou Äntwerten deementsprechend do ginn, Jo oder Nee. Ben? Ganz kloer nee, also ech maache Youtube als Hobby an ech maachen net dofir aner Reklamm mat Produit wéi s du sees. Ey, du schaffs dach fir Nintendo. Ah, dat ass eppes aneschters. Dat ass schonn ironesch ëmmer gesot, Eric. Sauerei. Okay. Blackstar? Ja. Selwecht Fro un dech. Wéi gesot, muss de Pro, kanns de Produit net gären hunn, kanns de Produit och gären hunn. Ja, ja, ganz kloer. Et soll een, wann een esou Product Placement oder esou Saache mécht, dann soll een schonn eppes, wat mat sengem Kanal ze dinn huet, maan. Net einfach random iergendeppes siche goen. Ok. Real Pain? Also wann ee bei mech kënnt a seet maach Reklamm fir Always Ultra, da soen ech fuck off. A wann ee bei mech kënnt a seet ech hunn eng nei Power Rangers Figur, wëlls de dofir Reklamm maachen? Jo, awer wann ech se wierklech giff schäiss fannen, da giff ech dat wahrscheinlech och soen an da giff ech och meng Sponsorship direkt verléieren. Mee wann ech vun eppes iwwerzeegt sinn, giff ech mer et ukucken a wann ech dann och gutt fannen, ech giff ëmmer éierlech bleiwen, soe mer mol esou. Ech giff ni, dorëm si mer beim Thema Séil verkafen, ni dat maachen an einfach mech blann dohinner sëtzen a soen, ah jo, fucking Call of Duty, Mountain Dew, Doritos, let's go, kaaft iech all dat, da kritt der Codes an Call of Duty, pff, nee, da giff ech mech éischter erschéissen. Ok, Raku, du laachs esou, hm? Wat? Firwat? Ech hu jo kee Youtube Channel, Nee, mee wéi soll ech dat da maachen? mee einfach esou, du spills LOL als Déngen, du mëss herno e Youtube Channel oder d'Leit ginn duerch esou opmierksam, jo, wëlls de Reklamm fir eis maachen? Wéi gesot, hänkt dovun of vu wat. Mee souguer esou, wann et iergend esou eng Dommheet wier, why not? Geld ass Geld. Jo, mäi léift LP Ultimate, wéi denks du doriwwer? Hunn ech nach ni gemaach, mee wa lo, éierlech gesot, wa lo iergendeen, esou eng grouss Mark géing kommen, Why not? Éierlech, wa se mech géing interesséieren, wann ech och selwer géing benotzen, lo am Extremfall, dat ass och onméiglech, dat geschitt och ni, mee wa lo zum Beispill Logitech géing kommen, Hey, kanns de eis erwähnen? Jo kloer, ech hu jo eng Maus, ech hunn hei, ech hunn do, pff, firwat net, gell? Mee Ech a menge Videoen, ech soen de Leit och éierlech, jo déi heien ass gutt déi Maus, jo dee Keyboard ass och gutt. Mir ass dach scheißegal ob ech Sue kréien oder net, weess de, dat ass meng eege Meenung. Boah. Ok, mir hunn elo e puer Meenungen héieren. Wëllt och meng héieren dozou? Ech mengen nach eng Saach, e gutt Stéchwuert wat LP Ultimate gesot huet ass eppes erwähnen, dat ass och nach esou. Wann ee géif kommen an, jo, kanns de se eng Kéier erwähnen, kanns eng Kéier Coca-Cola oder esou an d'Kammer halen a soen, Hm, déi schmaacht awer gutt, whatever. Mee awer elo net hei, maach e Coca-Cola-Logo an däi Video an schwätz all 10 Minutten driwwer, wéi gutt deng Cola ass, dann, nee. Ok, Moment, do kann ech Iech tatsächlech wierklech e puer esou kleng Fun-Facten erzielen. Ganz am Ufank, wou ech meng Videoe gemaach hunn, dat war éischt puer Méint nach, gell, hunn ech fir, well, well ech deen Typ scho kennen, well ech och mat deem zesumme geschafft hunn, ech frot, jo, hues eppes dogéint, wann ech eben den Numm vun denger Computerfirma erwähnen? Dat maan ech elo net hei op mengem Kanal, ass, ass mer egal. Jo, maach dat roueg, ech sinn net dofir bezuelt ginn, ganz einfach, ech wollt him, well ech alleguer meng Saachen vun him hunn, gell, meng Computer etc pp, gell, ech sot, jo, firwat solls de net erwähnen? Well soss kommen d'Leit ëmmer, Wou hues du deng Saachen hier? An dowéinst, ech hunn ëmmer am Ufank dat gesot, an am Ufank, an dono iergendwann hunn ech net méi gemaach. Wann een da bei mech kënnt an seet, Hei mäi léiwe Metzplay, wëlls du Reklamm fir Bofferdeng maachen? Ech menge fir Pabeierstuten, déi s de der iwwert de Kapp solls zéien, giffen se dech éischter froen. Ja, ass an der Rei. Soen ech, Jo, kee Problem, ech drénke Bofferdeng, ech hu kee Problem domadder. Firwat soll ech net maachen? Mee ech erwähnen se, soen, ok hei, jo, Bofferdeng seet, ech soll hiren Numm dann dräimol hei erwähnen, ass d'Saach an der Rei. Da géif ech dat och nach maachen, well ech dovun iwwerzeegt sinn. Wann elo kënnt, wat, wéi ee Béier drénken ech elo net, Musel zum Beispill, gell, nee, géif ech prinzipiell nee soen, ech muss iwwerzeegt vum Produit sinn. Oder wa Super Bock kënnt zum Beispill, nee, wann iergend, oder ech weess net, iergendeppes kënnt, soen ech nee, ganz einfach. Dat ass esou. Ech hu kee Problem domadder, wann s du Product Placement mëss an et ass offen an et ass wierklech sozial, genau dat an dat ass gesponsert vu Firma XY zum Beispill. A vun iergendwou muss jo och d'Geld hierkommen, fir deng Saachen ze finanzéieren an ze maachen, wann ee bëssen éierlech ass, oder? Gutt, ech hunn mer just for fun och ëmmer heiansdo mol sou gemaach, wann ech eng Bix opgemaach hunn, sou, hm, Pepsi? Jo, hm, ech drénke lo eng gutt Pepsi. Ah, hm, wat ass déi Pepsi gutt an ech ginn net dofir bezuelt, verstees de? Product Placement ass ëmmer sou een, sou en heikelt Thema. An Amerika ass et gang und gäbe. Sorry, an Amerika ass et gang und gäbe. Do hunn ech tatsächlech vun engem lëtzebuergesche Youtuber Best Game Ever 2016 gekuckt. Do waren, soe mer et elo, Doritos mengen ech heeschen, oder iergendwéi déi Chips do vu Pepsi. Dat ass eben Haaptsénge vu Pepsi. Nëmmen do dran. Dat war e Spill mat nëmme Werbung fir dat Spill gewiescht. Nëmme fir déi Saache fir z'iessen an ze drénken. Holy crap! Doritos Crash Course. Wat? Doritos Crash Course. Ech mengen noa wou s de Illuminati muss besiege goen. Wann dat. Dat Spill war geil. Ech ka mech nëmmen u sou en Xbox 360, ech weess net ob et och op aner Platt, ech mengen et war op aner Plattformen, einfach sou gratis Download-Spill wat einfach Doritos Crash Course geheescht huet. Ech mengen du bass mat iergendwéi engem Dinosaurier op engem Micro Machine ronderëm gerannt an hues Nee, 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 Doritos. nee, Titan ass du, du spills ir, du muss d'Illuminati zerstéiere kille goen. Du kënns de Okay. Raum, dann hues de, Fir Chips. dann hues de, ja genau, dann hues de Fir Dubs, Doritos. ja, dann hues de Dubstep a fir deng Health erëmzekréien muss de eben déi Chips iessen an dat giel, ja, dat gringt Gedrénks, wat ech net weess wat et ass. Mountain Dew. Ja, whatever. An what the fuck, ech hunn dat duerchgekuckt, ech hu gesot, ok, soit ass dee lo richteg domm, dee Lëtzebuerger, dass en dat mécht, oder deen ass dofir bezuelt ginn. Dat ass eindeuteg Werbung virum Här gewiescht fir déi zwou Saachen, wou ech mer denken esou, hm, passt, esou kanns de och Werbung maachen. Ech hunn ganz kuckt, ech hu geduet, vläicht kéint se zum Schluss op iergend nach eppes. An dat ass tatsächlech ee vun deenen Youtubern hei am Land, wou ech denken esou, Holy crap, dat ass genau esou een. Jo, dann ass scho rëm eppes aneres. Mee wat s de och muss wëssen, wann s de am Gaming-Beräich bass, du weess jo schonn, wat Doritos a Mountain Dew e Meme sinn. Also dat ass Major League Gaming, gell? Dat ass, oh. Jo, do ass och Fuck a Ride in a Dat ass. Pussy ass drakomm, den Wow an déi Tröten, Ja, dat ass dat, drakomm. dat ass Major League Gaming, dat ass, Ja, dat, dat fucking, ass schonn e Meme, dat ass éischter fir ze laachen, sou dat hëlt kee méi eescht. Dat fucking ass éischter dat. Dorito, fucking Dorito-Gate. Gamer, äh, Dorito-Gate, jo, dat ass an der Rei, passt och schonn. Also, ech géif soen, mir maachen elo lues a lues Schluss an deem Livestream hei. Mir hunn nach eng Fro. Ja, komm, da stell se nach. Wat hues de dann? Nee, dat war den Nathan, deen huet dat Ja, da gefrot. stell se, du Wat däerfs haalt och. dir vu Verëffentleche vu Videoen op Facebook amplaz vu YouTube? Bullshit. Dee Schäiss. Oh. En hëlt der, dat hëlt der d'Sue ewech. Ech hat e Kolleg, den, deen hat e Flappy Bird Video gemaach. Deen hat, ok, deen huet seng Dénger kritt, deen hat zwou Millioune Klicks gemaach, awer op Facebook hat en 13 Millioune Klicks an déi krut heen net, well dat emol net hee war, wou e gepost huet de Video. Dat ass mega dee Schäiss, wann s de, wann s de eben, jo, dat, dat ass Schäiss. Also wann s de d'Sue brauchs oder wëlls, dat, dat mécht kee Sënn. Dat ass dat nämmlecht, du klaus e Video aus Hollywood an du verkeefs en an dat ass dat nämmlecht. An du mëss nach Suen domadder. Et gëtt null Regulatioun op Facebook. Wéi gesot, déi ganz Facebook-Video-Geschicht ass eppes, wou vir kuerzem elo, bah, ech hat vir kuerzem elo vill Videoen doriwwer gesinn a si maachen am Fong absolut guer näischt an et ginn esou all déi, déi, soll ech elo do en Numm nennen oder net? Moderator. Schreif him mol an an d'Déngen hei ran, da soen ech der jo oder nee. Mir fält nämlech elo net an, wéi ech déi Leit soll beschreiwen, weess de? Dat ass einfach dat. Ok, so et einfach net. Hal de Bak, ech weess, ween s de mengs. Wéi heescht dee scho méi? Hei, ech schreiwen eng Kéier hinner. Jo, dat ass an der Rei, dat ass an der Rei. Jo, mir wëssen. Däerf ech deen nennen? Jo, nee, komm, looss et léiwer sinn. Dee brauch keng Audience ze kréien. Dee kritt, dee sicht, dee kritt scho genuch. Ok, mee dat sinn einfach esou. Ech weess net wéi ech déi soll nennen. Dat sinn einfach Leit, déi huelen iergend e fucking Video vu Youtube, iergend e random Video, wou se dann hir domm Schnëss an den Ufank vum Video maachen an dann, ah, esou ass definitiv fir mech Méindes zum Beispill, an dann huelen se e Video, deen se iergendwou geklaut hunn, ouni iergendwou Credit ze ginn, a schmäisse meeschtens nach en dommen Text driwwer an da lueden se dat erop an da kréien doduerch och Fame a Money an dat ass Videoen op Facebook, vergiess et. Ok. Wéi gesinn déi aner zwee dat? De Blackstar? Jo, vu Facebook halen ech net vill an keng Ahnung, ech weess net firwat ech op Facebook Videoe sollt kucken, wann ech YouTube hunn. Jo. Ja ok, op Facebook kanns vläicht méi einfach Views generéieren oder sou e Schissi, mee keng Ahnung, Youtube ass dach do fir Videoen ze kucken. Ma sécher, genau wéi Clipfish a my Video. Jo, jo. Vimeo. An. Also wéi gesot, Facebook, keng Ahnung. De Ben? Bah, du notz Facebook fir vläit Videoen eng Kéier ze verlinken. Ech maachen dat zum Beispill bei Video Games LU, just wann eng Kéier en Infovideo oder sou hunn, mee wann se do elo probéiere maachen ze maachen wéi zum Beispill mat Twitch, naja, dat et sou direkt a Facebook dran ass fir méi Views ze kréien, ech weess et net. En plus, do, mir hu jo ee Video bei VGLU eropgelueden an d'Qualitéit ass sou schlecht, ech weess net, lafen déi Videoen nëmmen an 30 fps oder wat ass do fehl? Keng Ahnung, ech weess just dass ech eben meng Videoen emmer verlinken op op Facebook an wann ech dat op Facebook ni verlinkt hätt, soen ech der éierlech, wären wierklech den Developer vun Nischen ni drop opmierksam ginn. Whatever. An ech fannen dat ass eng gutt eng gutt Plattform an där Hinsicht eben just fir Promo fir dech ze maachen. Jo mee du verlinks ne? Jo. Du lueds net op Facebook Bass du Voilà. bass du geckeg? Ech Hues fannen du dat hues du dat ass de feinen Ënnerscheed. hues du de Verlinke Clip man ech se och getéint? Eben an dat och ass jo och an der op och Rei. op Twitter an hei an do. Ech géif jo den de Op Video selwer net eroplueden. genau op Nee. Twitter verlénken ech meng Videoen och, mee Verlinken jo, ech lueden awer do eropsetzen näischt drop. nee. Mee do dovun ofgesinn. Jo mee do dat ass awer eng Fro wou ech eigentlech nach stelle wollt. Wéi hutt hutt Dir relativ vill Problemer, ech haaptsächlech elo mol de Ben an de Blackstar, mat Copyright Claims vu Nintendo, obwuel Dir tatsächlech da Partner si mat deem ganze Bullshit do? Wierklech ganz kuerz, hutt Dir vill Problemer domadder? Nee, absolut keen. Wéi gesot, si hu fir e puer Méint hir Meenung halt dozou geännert an et ass elo halt sou, datt si Werbung op d'Videoe schalten An wéi gesot, déi ganz Werbeeinnahmen, déi ginn halt direkt un Nintendo. Mee wéi gesot, ech weess net wéi et ass, wann ee säi Kanal halt wierklech monetariséiert huet. Dofir kann ech dozou näischt soen. Ok, Sklav. Mee elo dass ech Videoe gespäert kréien, nee, sou Problemer sinn nach net opgetrueden. Mee ass dat just bei Nintendo Videoen wou si dann d'Werbung virdru schalten an si alles kréien oder och aner Videoen? Wanns du elo zum Beispill Minecraft mëss oder du giffs elo WoW maachen wou. Nee, bei bei Minecraft hunn ech de Problem net. Also bei Minecraft sinn heiansdo aner wéi beim Super Mario Minecraft. Minecraft gehéiert Microsoft. Do hunn ech Claims drënner. Awer bei bei normale Minecraft Videoen komme keng Claims. Ok. Dat ass et, well Minecraft Microsoft gehéiert. Wann s du iergendwéi Nintendo Stuff dran hues, dann kënne si wahrscheinlech soen, jo ok. Eben am Hannergrond leeft halt Super Mario 64 Musek. Voilà, mee soulaang soulaang null Eenzeeche vun Nintendo Saachen drop sinn, ass dat einfach als Minecraft gerechent an dat gehéiert offiziell Microsoft. Ja, eben, eben. Ok, Ben? Bah, et ass, wéi den Eric sot, gëtt geclaimed, mee du kriss emol keng Benoriichtegung méi. Nintendo gëtt dann Reklamm drop maachen an d'Thema ass direkt vum Dësch de Moment. Et ass guer kee Problem méi. Et war ufanks eng Kéiers vläit, mee mëttlerweil net méi. Will Payne? Ech man näischt vun Nintendo. Nee, Claims an sou Dommheeten. Ah, Claims am Allgemengen? Nee, nee, ech man jo och souwisou Figure Reviews, kann am Fong keen eppes soen, denken ech mol. Do si se bis elo nach net dru gaang. Nach net? Mee, jo voilà, ech soen, ech weess jo net. Wa bemol Studio Toei a mengen Dragon Ball Videoen oder sou Claim mécht, dat weess ech jo net. Weess de, wann dat grouss genuch gëtt a bemol genuch Geld ass, da soen déi sech och vläicht, Haha, give me your money. Mee nee, also bis elo sinn am gaang ze iwwerleeën, ausser déi eng Saach mat der Musek, mee vum Gameplay oder soss eppes hier, nö, nada. Ok. LP Ultimate, vue que dass jo queesch querbeet alles jo schon iergendeng Kéier gemaach hues, wéi ass bei dir? Ech hat eng Kéier e Flash Game vun Nintendo, de Crazy Super Mario, wéi och ëmmer dee geheescht huet. D'Musek war dran an iergendwéi haten se gemengt dat wär och d'Spill gewiert an do krut ech dee Video gespoart no zwee Joer an säitdeems maachen ech och guer näischt méi vun Nintendo. Do hunn ech mer einfach geduet schäiss drop, well duerch all deen Déngens wou si do hate mat den anere Leit, jo nee dat war eng Kéier mam Video an nee. Ok. Bei mir ass tatsächlech haaptsächlech Musek gewiescht, bis elo nach ëmmer, mee dat sinn ëmmer esou, du däerfs dat net benotzen, esou kleng Urheberrecht blablabla, dat ass ëmmer schnell verschwonnen. Et ass just ee wou ech aktuell tatsächlech nach ëmmer hunn, an dat ass e klenge Fun Fact, deen huet bal jiddwereen deen eng Review doriwwer gemaach huet. Ech hu mengem ganze Liewe just eng Review gemaach bis elo, dat war iwwert den neie Guitar Hero Live, well dee esou Schrott ass, an op Lëtzebuergesch gemaach. 6 Views drop an an Amerika, Kanada kann een net kucken. De Fakt ass, ech hunn hiren Trailer geholl, wou s de däerfs huelen, offiziell wat Presse Footage ass, laut Déngen, an ech krut deen, dass ee mech net monetariséiere kann. U sech ass dat ass dat jo scho witzeg an ass gespaart an Amerika a Kanada. Dat ass witzeg, gell? Mä ass och nëmme Kack gewiescht. Jo, an soss, pff, am grousse Ganze bis elo nach kee Problem, bis elo nach net. Moment, dräimol op Holz geklappt. Dat weess jo ni. Ween ass do? Alu, dass hm ass do. Den Controller ass do. Ja. Ass an der Rei. Dat Da bass de awer net bei hm Ja, ass an der Rei. Controller hues. Ass an der Rei. Nee, well ech Controller grad hei viru mer gesinn hunn. Ech hätt och Labello kéinte soen. Dat ass an der Rei. Okay, dann. Sponsorship. Hm? Sponsorship. Sponsorship, jo. Ja, waart, Moment, Moment, Moment. Wéi vill kascht deen? Wou kréien ech deen? Ah, eng gutt Pepsi lo gedronk. Ah, wéi lecker! Do brauchs de awer Labello hannendru fir deng deng Lëpsen erëm frësch sinn. Ja, ja, ass an der Rei. Ähm, dann elo just, darf ech, giff ech jiddwerengem nach eng Kéier schnell d'Wuert. Vum Ben op d'Cheryl, op de Pain, op de Pain, op de Blackstar, d'Rako an dann ech. An dann giff mir iech da verloossen. Kënnt der soe wat der wëllt, seet frei Schnauze. Ben, du däerfs. Holzleitung ass déi bescht, méi hunn ech net ze soen. Geil. Wow, dat war lo gutt gewiescht dat. Wow. LP Ultimate wann ech gelift. Wat soll ech soen? Iergendeppes wat der grad nach duerch de Kapp geet oder Reklamm fir däin Channel maachen, Okay, iwwer okay, Weltfridde okay. schwätzen. Okay, okay, mäi Computer huet sech um 20 Auer 37 opgehaang, ech hunn dat hei nach an der Taskbar stoen an dat eenzegt wat ech konnt maachen ass e schwaarze Screen ukucken a mat Äech schwätzen. Dat ass alles. Eemol mat Das Profie schaffen. Dedication. Fuck off, dat ass geil. Okay, jo, sou gesitt der wéi wat och da ka mol geschéien. Will Payne. Fuck all déi schäiss Plebs a Smite, kommt net méi a meng Teams, ech haassen iech alleguerten. Fuck Donald Trump, vote net fir deen, och wa lo keng, ech denken net datt een een Amerikaner hei kuckt, a wann een huet deen dat souwisou net verstan. Well fuck Donald Trump versti sech schonn. Nach eng Kéier, mir maachen den 19. Ass et De wéivielten November ass scho méi Gaming Café? Maache mer Pokémon Turnéier. 19. Da war ech richteg. 19. November maache mer Pokémon Turnéier. Omega Ruby Alpha Sapphire kommt dohinner a spillt mat. Gi Saachen ze gewannen, och wann der verléiert. Also just for funsies oder kompetitiv. Do it! Just do it! Mäin Numm ass The Real Pain. Shia LaBeouf. Wat? Shia LaBeouf. Wat? Ja. Nee, mäin Numm ass The Real Pain. Ech wënscht ech wier de Shia LaBeouf. Jesus Christ. Ass du domm. Famous. Ähm, mäin Numm ass The Real Pain. Plug, kuckt mech un. Net hei, well ech sinn am, am Bild, mee op YouTube, Twitch. Gitt der op dee fucking Twitter, do ass wierklech kee Schwäin drop. Dat mécht mech e bëssen depressiv, datt ech dee Ech sinn Schäiss do. extra dofir gemaach hunn. Bass du op mengem Twitter? Äh, Ah, gesäis de. Ech hunn dech gefollowt. Sérieux, merci. Vläicht fänken ech och mol dann un iergendeppes do ze posten, wann iergendwann Leit drop sinn. Jo. An Merci datt der mech erdroen hutt an Merci fir d'Hosten Metzplay an jo Youtuber zu Lëtzebuerg, aus Lëtzebuerg op Englesch. So so GLL Studios Merci. GLL Studios huet dat jo gemaach, net GLL ech. Studios Merci all déi Leit am Chat. Ech kucke lo eng Kéier séier driwwer, Last Man Alive, Slynet, Raku ass och hei an Aki, dat kréien ech vun hei net gelies, mäi Bildschierm ass weit ewech. Ak, Akon Hidekuni, ech mengen do sinn nach iergendwéi Buschtawen dertëscht, mee wéi gesot mäi Bildschierm ass weit ewech. Nee, Akon Hidekuni war richteg. Ok, super. An Tamara mengen ech. An Tamara. Ech kucken nëmme grad déi, déi nach grad an der Lëscht sinn, déi lescht puer. Jiddeschen Hond deen Ech ze zéien bass. dat hei vill ze laang, maach weider. Ok. Blackstar. Save the animals. Ah ja, Save Team the 7. Chief. Tëntefësch ass esou gell, ass an der Rei. Team 7. Team 7, what the fuck. Raku! Ech fannen et eng Sauerei dass de d'Schof all gekillt hues. Dat kriss de nach iergendzwou mol zeréck. Merci un eisen Chat fir all déi fir all déi Froen, well ech mengen déi Fro war scho wichteg, dass mer net dauernd iwwer d'lëtzebuergesch Sprooch schwätzen, si mer e bësse vun deem Thema ofkomm schlussendlech. An jo, soss, jo, mir informéieren Iech iwwer wat wéini den nächste Stream gehale gëtt an kuckt dann och nach eng Kéier eran. Dat war et. Beware of the sheep. Ok, dann soen ech Iech, da gitt tatsächlech. Bei de VSV Bandy K kucken, bei d'LP Ultimate 1996, bei The Real Pain an Ech hu mech scho Blackstar. selwer geflappt, dat muss de nach eng Kéier maachen. Nee, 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 wa maache mer et richteg. Verschiddener hunn Twitter, wou leider keng Sau followt, ausser lo. Plus eent, yay! Plus eent, jo. Ech hunn och Twitter, mee ech sinn esou aktiv wéi eng Läich. Wéi ech. Guer net. Ech hunn och kee Smartphone. Ech mengen Twitter ass och esou eng Smartphone-Saach. Ja, dat. Doheem virum Computer sëtzen, wat soll ech do tweeten? Ja, ech sëtze vir mengem Computer. Ja, ass an der Rei. Hallo. Ja. An dann natierlech ech als Gastgeber, well ech och da bësse Credits kréien, Mads Play, och heiansdo mol bëssen nokucken. All Dag kënnt normal ee Video an ab dem, maache mer einfach mol schamhaft Werbung fir mech, vue que dass de Will Payne domat ugefaangen huet. Ja, dat, dat gehéiert dach derzou, nee? Dach, dach, jo, wann déi aner ze domm sinn, Werbung fir sech ze schalten, kann ech jo net dofir, gell? An ab dem 18. Komme keng regelméisseg méi, do kommen esou kleng Specials. An dann déi éischt 50, 50 Deeg am Joer komme keng regelméisseg, einfach just nach maximal zwee, dräi Stéck d'Woch. An dann dono 50 Deeg geet erëm weider. Dat ass meng kleng Paus, wou ech mer maachen, fir erëm un d'Lafen ze kommen. Dat ass dat. Vergiesst dann eise groussen Host generell hei net, de Geekslife Studio. Merci Geekslife, merci Sam, dass de eis d'Plattform gëss fir esou Dommheeten wéi dat heiten ze maachen. Ass awer esou, muss och mol erwähnt ginn. An Moment, an allegueren déi Youtuber déi net wéinst dem Spaass maachen, aus Fame, Geld an anere Saachen, wou net no mengem Moralkodex ass, Schwätz lo perséinlech fir mech, go fuck yourself. Ech mengen do si verschidde Leit wou mer och vläicht menger Meenung zoustëmmen, awer et ass esou, et mécht Iech Spaass, broadcast, broadcast yourself, have fun an esou an jo dat, jo broadcast yourself, broadcast yourself, what the fuck. Äddi, tschüss, jiddwereen nach eng Kéier Äddi jäizen an da si mer raus. Ciao. Äddi. Äddi! Du hues gesot jäizen. Iwwersteieren Ech war dat bezuele do. keng nei Headphones by the way. Äddi, dat war ganz gentil, dass der matgemaach hutt. Mä.